Ассаламу Ӏалайкум. Суьйре дика йойла, буьйса дика йойла. Со муха хеза, алийша? Так. Так. Гой со, хезий со? Дика хеза. Дала бу хастам. Юха, ассаламу Ӏалайкум. Буьйса дика йойла. Сан хьоме вежарий, йижарий. ХӀун деш ду шу, муха Ӏаш ду шу? Так, массаьрга а салам-маршалла ду. Маьрший, могушалла леладойла шу шадерш а. Тахана вайна 11-гӀа март ду, 2020-гӀа шо. Шуьца Орци Хьамзат кӀант Аслан ву. ДӀадолийр ду-кх вай тӀаккха вай, таханлера, йолийр ю-кх вай эфир таханлера. Так, давайте хьовса вай, аша яздина. Так, Адам, еш йира аса, Адам Грузинский, еш йира аса, нана могуш йоцуш ю аьлла. Дала гӀоле йойла шун нанна, Дала массо а могуш воцучун Дала гӀоле йойла. Дала маршалла дойла. Цхьа а проблема яц хьуна, Адам. Вай, как говорится, колхоз дело добровольное, хьо я ца кхиънехь, цхьа а проблема яц. Тем более, иштта хӀума а хӀоттаделла иштта, абсолютно бехк болуш хӀума дац. Амма шадерг а дика хир ду шуна, Дала мукъалахь, дика чӀагӀо дӀадоьрзур ду. Чечня, не Россия, ассаламу Ӏалайкум. Сан бусалба ваша. Сан хьоме бусалба ваша муха ву? Так, Унсацал С. Цхьаккха хьоме ваша ву. Унсацал С. Ва Ӏалайкум салам. Телефон чу хьовсур, как найти? Ва Ӏалайкум ассалам. Ризван Бисолт. Ва Ӏалайкум салам. Дика хеза, дика го. Дала бу хастам. Маршалла, говорит, как найти? Маршалла хийла, как найти? Фриман, ва Ӏалайкум салам. Хорошо слышно в Страсбурге. Ризван Бисолт. Дала бу хастам. Аслан Ичкерия, ва Ӏалайкум салам. Хеза гӀо, ничего не трогай. Мегар ду, цхьана хӀуманах гуттар дац. Гуш ву бо нох дац. Ноч да, нох дац. Нох да. Так, дальше йойтар вай хӀара тӀаккха. Так, Аслан, ассаламу Ӏалайкум. Вежарий, Чечня, не Россия. О, Елена Орлова. Асланбек Тутаев, ва Ӏалайкум салам. Елена Орлова, наш красавчик, зашла лишь поздороваться со всеми. Здравия. Баркалла, Елена, баркалла, наша красавица. Так, Чечня, не Россия. Вежарий, тахана нохчашна Европехь герз диттан видеош ю, цунах инфо юй цхьаьнгахь? Тахана нохчашна Европехь герз диттан. Дера суна хеза а дац, Чечня, не Россия. И хӀун ду да? Хьакхосса суна, хьожур ву со. Так, Ичкерия Сила. Аслан, ассаламу алейкум. Если я тебе задам один вопрос, ты ответишь на него честно? Ва алейкум салам. Соьга хоьтту цо, ша цхьа хаттар да, цунна бакъдерг эр ду ас. Бакъдерг олуш Ӏаш ву со, хьан хетарехь, цхьаммо ас эш беттана аьлла, цхьа меттиг бац. Амма цхьацца долу хӀуманна сан жоп дала йиш йоцуш долу хӀуманна сан жоп ца лахь, суна бехк ма бе. Амма сайн дӀаала йиш ерг дуй, цунах ас хьуна гаранти ло хьуна, цунах ас бакъдерг эр ма ду аьлла. Амма сайн цунах хьуна жоп дала ца лаахь, ца лаьа эр ду ас цунах дала. Так, хьайн хаттар хьан дан мегар ду хьуна. Лола, Лола, Дала диканца дукха вахавойла, Аслан, Дала вочу нахах ларвойла. Дела реза хуьлда, Лола, Лола. Дела вочу нахах вай шадерш лардойла. Дала лакхабойла уьш. Так, Маждада на связи. Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум салам, Маждад, марша войла. Так, Франци Секуратин. Хьо вайса со. Марша войла, Франци Секуратин, нох да. Ноч да ву, нох да ву, нох да. Вишаро, нохчи ву боху. Так, Ичкерия сила. Аса чохь и нах буьйцуш бац сон. Аса факташ ялийна хьуна, яле шадерш хьуна лаьий, хьан ву со волчуьнга охьахиъна вай шимма дуьйцур ду аса хьуна. Шадерг дуьйцур ду. Шадерг дӀадийца долдича, кху чохь дӀадийца долдича, цара цу хӀуманна дуьхьал вон шеш цхьацца хӀумаш дуьйцур ду. Цхьацца долу хӀума публично дийца йиш йолуш хӀума дац сан. Вуьшта дукха хӀума далийна ду хьуна, цундела кхин и саг хьахийнарг вуй, ас кху чуьра ара кхуьссуш ву хьуна, бехк ма билла суна, амма вайна кхуза ас беш болу болх бац, ма-дарра аьлча, ас хӀара болх ах сецца бу-кх, кхин сов бацахь, хӀунда аьлча цхьа угрозаш йо суна, важа йо суна, дуьххьара ма суна цхьа дуьйцург цхьа дош хийтаре. Ну, адамаш ду моьттура суна сайга, тхо, айша тролльш, цхьа разный цхьа нах бу. ТӀаккха хьавола, хьавола, тӀаккха со эццахь хуьлун, кхузахь хуьлун, кхуза Гамбургехь ву со, кеста дукха ца Ӏаш, кхечу махка а ву со, иза аш шуна гур ду шуна, сан дагӀар шадерг а. Короче говоря, доцца аьлча, иштта хӀума ду. Луъург вуй, кхеташ верг ши бӀаьрг болуш бу, хезаш верг лергаш долуш ду. Кхеташ воцучунна, валлахӀи, сан дан хӀума дац. ВаллахӀи, цхьана нохчийн кӀантана зе ца хилийта. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи аьлла, кхуза Делаца дуй боккху ас. Цхьана кхин гӀуллакх ма дацара сан. Цхьа кӀант, цхьа нохчи жима саг Ӏеха ца валийта дуьйцуш ма дара ас. Массарех сайн царех дог лаза дела, массарех сайн царех къахета дела. Амма кхеташ бац-кх цхьаццаберш. Суна ца хаьа царна хӀун дийр ду. Дала цхьана агӀор нисйийр хир бу-кх уьш. Дала нисбойла уьш. Дала нисдойла вай шадерш а. Так, Ичкерия сила, хьо харц ву, хьо харц ву. Тхойшиъ а вац цхьана агӀор ойла. Со цаьрца вац, со цуьнца вац. Цунна юххе а ма хӀоттаве. Иза. Так. Так, нохчи да. У этого и Мансура адвокат Ходорковского Алексей боху. Мансур Садулаев хир ву-кх вуьйцург. Оболонец бохуш ву-кх адвокат. Оболонец бохуш ву-кх адвокат. И оболонец бохуш верг Ходорковскийчу ЮКОС компанехь юрист болх бина ву. Гуш вац, гойтуш вац, мила ву ца хаьа, цхьа къутӀа а дина леладеш, цхьа къутӀа ду. Со лиъча гӀаьскхи хуьлу цунах, фамилия украинский ю цунах, лиъча жуьгти хуьлу цунах. Шайна луъург юьйцуш, шайна луъучу агӀор кега а деш, вай Ӏехош ду. Вайна ма тов, шайна ма тов, вай ловза дан гӀерташ бу. Амма вай-м ловзийр дац цара, Дала мукъалахь, вай-м ловзийр дац. А жиммал Ӏехавелларг ловза мега цара. Так, КРГГ Риф. Ник хийца со ваша. Веш, деша атта хир дара. Амма коьрта чохь ма ю суна ник. Ма хьо суна цкъа даг тӀе вайча. Салам-маршалла ду боху массаьрга, Делера салам-маршалла вайна, хьуна ду салам-маршалла вайгара. Так. Взрыв мозга. Кхечара хьо ву баха белхало, ву хӀара важа ву баха, оха хӀун дан деза? ВаллахӀи, взрыв мозга, вайша ахь цунна цхьа цумаш чохь яздина суна, хьо дага ма вогӀу, кхечара бохучарна сан дан хӀума дац, ас цхьацца долу масалш далийна, цхьацца долу бахьанаш далийна, со воцучара кхечара далийна, ши бӀаьрг болчунна гур ду, суна хьадала де. Адвокат болх бина, бина ас адвокат болх. Цкъа деш тӀехьа вай хӀуманна дуьхьал вийна а вац, новкъал вийна а вац, гӀо дегӀа а ву, чохь бохучарна, арахь болчарна, и нах дийна берш бу, боцурш бу царна юкъахь дийна. ХӀун дийр ду вай тӀаккха? БогӀур ду-кх, богӀур ду-кх. Суна дуьхьал беш хаза нехан санна чӀогӀа болх бу шуна. ХӀинца и сан канал дац, ас заявлениеш ца яздеш ца дисана, цхьа хӀума ца дитана. Амма суна и оцу сан вукху канал тӀе, реалити бохуш долу канал тӀе. Хаза нехан санна дуьхьал беш болх бу, хаза нехан санна. ХӀора дийнахь нах тӀебеттало суна. ХӀора дийнахь тӀера нах дӀабоху суна. Валлахь, суна гуш ма ю фамилия, никаш юй, цу тӀехь суна тӀебетталуш верг. Ша верг а суна гуш ву, сайн цу чу ма ваьллина. Язйина ник го суна. ХӀора дийнахь тӀебеттало, хӀора дийнахь. ТӀе мел кхеттарг а, уьш дӀа ца боху, оццул болу нах тӀера дӀабоху. Ткъа сагана ца хаьа ша тӀера дӀаваьккхича, хаа ма ца хаьа, ца го-кх цунна сан видеош, ца го, ас еш йолу объявлени ца го. Иштта дуьсу-кх суна, болх бу беш, хаза нехан санна чӀогӀа суна дуьхьал. Со вочу санна тергал а ца во, вукхара дуй, цӀа йолу гӀаьскхашна бохкабелла болу нах. Ну, хӀун дийр ду? Аьтта даларем, хӀара соьга кхочур дацара, хӀара вай хир а дацара. Дуй, Дело гуш вай дог-ойла. Дело гуш. Со открытый ву-кх, со хьавиллина ву-кх олий. Массаьрца а къамел дан, массаьрца а дерг дӀаала, ша верг а кхето. Хаза нехан санна чӀогӀа вай оха некъа тӀе дӀа а нисделла, вай цхьана низамца вай дӀахӀуьттур-кх. Цхьа а хи вайна хӀума ца оьшу шуна. Ша дерг а тоделла догӀуш ду шуна. Валлахи, биллахи, таллахи ду. ЧӀогӀа тоделла догӀуш. Дуьйцуш санна а доцуш, ша дерг а кечдеш ма ду шуна. Адам самадолуш ма ду шуна. Вай хӀинца Берлинехь йина йолу, вай совет старейшин, юккъе цуьнан название, баккхийчара гул а бина хьал, Барт Марш вуй, кхиберш вуй, хьакхайкхар-кх, Аят Идигов вуй, Сараляпов вуй, хьакхайкхар-кх, ца баьхкар. Аят Идигов ца веар, Сараляпов ца веар. Барт Марш вара нах баьхкар. Вай цигахь мел адам гулделар. Зал юьзна яр-кх. Соьга хӀинца суна цхьацца болчара вон хӀумаш дуьйцу. Цу чохь нах тӀе а оьхуш, мара вуьйхкар-кх со. Мара бетталур-кх суна, Дела реза хуьлда бахар-кх соьга. ХӀунда аьлча и нах кхеташ берш бу, сох, со вон ву аьлла дӀа а ца тохчуш, я сан маж яцара аьлла, дуьйцуш хаза а дац. Цхьа пайда боцуш долу, хьовсийша, ойла йийша нохчий. Пайда боцуш болу хӀума ма ду вай дуьйцург. Пайда боцуш дацара иза. Ваджиб ю маж лело, езаш а ю бусалба саго. Ша дерг а ду, хьайна ца лаам, ца лелае, бакъо ю хьайн. Хьуна Дала бакъо елла ца лелае. Къаркъа мала йиш яц бусалба сага. Кхин хӀумаш леладан йиш яц. Маж ца лелийча хьуна валлал доккха хӀума дац. Иза и мел валлал доккха хӀума хилча, и къаркъа малара а доккха хӀума дезий ца магийна хӀума ду кхин. И ша долу хӀума, хьовсийша, вайна тӀехӀоьттина лаьтташ болу бале хьаьжча хенахь, и ша дерг хӀума доцург ма ду. И хӀума дийца волавелларг лартӀахь вуй иза. Нийса дуй цо дуьйцург. Дийца меттиг болуш, бух болуш къамел ду и деш дерг. Хьан хӀунда иштта даций, хьо иштта, цхьацца волчарна ца веза. Дуьхьал болх беш а, и суна каналан новкъарло яра совнагӀа, суна даиман еш а цхьацца яздеш, цхьа хӀумаш леладо. Со вуьйла царех. Суна бакъвала а цхьаъ бу моьттуш кхета а гӀош со. ТӀаккха гуш хуьлу ша верг а. ХӀинца селхана цхьаъ ву суна язъеш. Хьан волу ша къаьда де, ван къаьда де, цхьа оскорблять во цо, цхьа хатӀ доццург дуьйцу. Еса хӀума ю боху ас, хьо язъеш еса хӀума ю, е деса къамелаш деш, деса нах ду шу аьлла. Ас соьга аьлча, вовшах ша хӀинца следующая встреча къаьда дийр ду хьуна боху цо соьга. ХӀора встреча, хӀора митинге, хӀора со ара волча суна яздеш ду и. Хьан вала цу хене ца волуш, хӀинца къастадайта аьлча тӀап аьлла вай и саг. Уьш ша хьала цкъа а Ӏаш а цхьанна охьахуьйшина кхузахь хила мега уьш цхьацца волу. Цхьа деса къамелаш деш болу, беса нах бу. Вай беш берг боккха болх бу, вай беш берг тӀаьхьало йолуш болх бу. Вай паччахь дӀахӀуттур ю шуна. Вай паччахь дӀахӀотта дукха хан ца йисна шуна. Дала мукъалахь. Вай сатесна дукха. ХӀинца ас Берлинехь гулламехь мел дукха адам гулделла. Коридоре ира охьа а меттиг а боцуш, цу чохь коридор, коридор чохь адамаш дара цигахь лаьтташ. И хӀун бохург ду? Нехан дог лазар ду, нах самабовлар бу. И ша берш а бацара шуна. Вай-м тайп-тайпана махкашкахь ма дай, вай цхьана махкахь ма дац, цхьана Берлинехь ма дац. Суна кхузара Берлине дӀаваха 300 километр еза. 3 сахьт мел кӀезгах хан ю, буьйса яккха еза, хьо Ӏуьйранна дӀакхача везаш хилча, цхьа дехьал дӀаваха веза. Юха вукху гӀаьрца дӀа а, са а вистхуьлуш, Ӏаш цхьа буьйса яккха еза. Цхьа ши буьйса яккха еза. Харж ма яй и шайга. ТӀаккха со цу цхьаъ веача, сан цхьа харж яьлча, тхо 10 веача, тхан 10 харж ма йолу. ТӀаккха 100 саг веача, бӀенна йолу. ТӀаккха вайна хаьа кхузахь йолу таронаш. Муха ю, мел, вайна хаьа дийца а ца оьшу. И хьалуш долу, соьга сан лагере Ӏаш, соьца цхьа гӀаьскхи вара, Цо элира, ма чӀогӀа нах бу кхара немцой аьлла, гӀаьскхи маттахь. ХӀунда аьлча, вала и хӀо, вала ца элира цо, хӀора сом нисса а дой ма ло цара. И бутт чекхбаьлча, цизеркан пачка итт хӀумма ца юьсу цара, оццул нисса дой, ахча хьан ма ло цара. ТӀаккха дӀавахий хьавай, некъана, дукха ахча ма деза. Амма нехан бала бу, нехан са а гатдо, адам самадолуш ду. Дала мукъалахь самадер а ду. Самадолуш а ду. И самадалар совнах кхетам хила беза. Кегий нахе а боху ас, хӀей, кегий нах. Цхьа жиммал ойла е иштта, цхьа жиммал. Со кхетта волуш шу ца кхета йиш яц аьлла хета суна. Со а вара шуна, шу санна галваьлла, шу санна Ӏехавелла цхьацца долу хӀума ша. Хьан а веана, хӀара кийра дан волавелла-кх со иштта, охьахиъна, дика гӀуй ца бохуш, везий ца везий ца бохуш, цхьа мус верг цхьа дийцинийра а ца бохуш, со кийра дан волавелла-кх. Оцу Хьусейн Исхановех соьга мел гӀу хӀумаш дийцар хаьа шуна, оцу цхьа накъост ву, цуьнан цӀе яккха ца лаьа суна. И со цхьа жимма а цунах, ша дика ваша ву, ша чӀогӀа дика накъост ву бохуш лелаш вара, и соьга дуьйцуш верг, суна кхузахь бен вайзана вацара, кху юкъе ваьлча вайзана вара со. ТӀом бина вуй ша, хӀара дина дуй ша бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцуш. Со цунах тешшаре, со-м теша а мегара цунах, айса цу Хьусейнца къамел дина со вацаре. Къамел деш. Делахь, тӀаккха а цо бохучун ойла ма йой, делахь, кхо бохург ас кхин а дийца деза. Дуккха а къамелаш дира, дуккха а Ӏиттарш еш. Цхьа совнах Ӏиттар ца юра ас, амма цхьа дӀа олуш дуй, айса хӀинца цуьнга эна доцург олуш. Ара, хӀара хӀунда дира аша, хӀара хӀунда ду, Закаевс хӀара хӀунда дира бохуш. Ас къамел дира, кийгира ас и хӀума. Кийгича со, дӀалиста волавелча, дӀацӀанда волавелча, гондара, мусор, нехаш дӀаяха волавелча, хӀорш карабира-кх суна. Иштта тӀехьаькхна нех ша йолуш дуй. ТӀаккха делахь, тӀаккха ас дакъа лаца деза окху нахана. Сайна хьокхур юй хаьара суна нехаш. Сайна, сайн цӀе бегӀийр ю я сайн дуьйцур дуй хаьара. ХӀинца шуна го и ца го ца, суна-м го, цӀе а бегӀийна. Ну, суна я сайн цӀе, я сайн са, суна цхьа хӀума бен дӀадац, хӀара хӀума дӀадахчарна, хӀара хӀума диш ца дишчарна. Дала мукъалахь, хӀара дуьсуш а дац, Дала мукъалахь, хӀара самадолуш а ма ду. Самадалар ма дийца аш, къаьхьа де ду-кх просто. Дала мукъалахь. ХӀара уже дӀадаьлла бохуш берш буй, дӀа ца даьлла шуна, вежарий, йижарий, дӀа ца даьлла шуна. ХӀара хӀинца бен долуш а дац шуна. Дала мукъалахь. Дальше, дӀалистар вай тӀаккха. Такс. Маждада, тагутский адвокат тагутской стране. Тагутский адвокат тагутской стране хилар суна, Маждада. ГӀаьскхи пачхьалкх юкъе волу. ГӀаьскхи пачхьалкх юкъе волу. Хьовсар вай. Ара Ичкерия сила, юха тӀаккха а боху ас вайга. Аса аьлла ду и, ас уже дӀакхайкхина ду и. Сайн репутацина ущерб бехь, суна хӀара цхьацца болу кегий нах реза боцуш хилахь, суна цхьацца хӀумаш дийца, ас и дӀакхайкхадинарг ма кхайкхаде сайга бохуш я. Ӏадбита уьш бохуш я. Хьал Франце дӀа а вахана, цхьа Ӏаш цхьа накъост ву, Микаэл Мализаев бохуш. Оцу Микаэл Мализаев кху чохь ву и саг, со цига вигнарг. Микаэл Мализаевн Кадыровара чу а баьккхина еттачу хенахь, дуккха а подписчикаш бара цуьнан, дуккха а Facebook чохь друзьяш бара цуьнан, ша долу адам дара цуьнан, цу чохь цунна орца догӀуш гӀо деш, цу Facebook чохь хаза а хезна. ХӀун ду хилларг аьлла шега дӀатоьхначу хенахь. Как раз чуьйгӀа а бойла, кадыровцаш бара цунна етташ бохкуш. ХӀорш суна етташ бу, со леташ ву хӀара, хӀун а дина бохуш, цхьа хатӀ доцург цо царна дӀа а бохуш. И дов хезара суна. ТӀаккха сайн накъосте телефон тоьхна, со дӀавогӀун аьлла. Окхуьнга телефон тоьхна, хьавагӀара вайша цига вахийтара аьлла. 150 километр генара волчара, и накъост со волчуьнга хьавеара, цул тӀаьхьа 400 километр оха шимма некъ бира. Оха шимма ца, тхо кхоъ вара. Тхо кхоъ цига дӀавахана дӀакхаьчча, тхо дӀавоьдучу хенахь, юккъе суна хӀинца санна дагадогӀий, юккъе кхаьччачу хенахь, запись йолаелира. Минкаил Мализаевс Кадыров ша къинтӀера ван, ша цӀа вогӀур ву, болх а бийр бу, ша хӀун а динарг дийр ду бохуш къамел деш. Ткъа соьга массара а и запись хьакхийсса йолаелира, хӀара хьо мича вуьйцуш ву, хьо хьанна гӀо дан вуьйцуш ву, ахьа лела хӀун до, короче, бохуш, дац. ТӀаккха сайн накъост, тӀаккха сан накъост со а ма вуй, Кийрахь дог долуш саг, иштта къамел деш сагана гӀо дан ваха дог ма ца догӀий. ТӀаккха сан накъост ву, элира соьга, де, юхадерзи вай аьлла. Юкъе кхаьчна ду-кх тхо. Кхин оццул дӀадаха дийца тхо, юхадирзича кхин оццул юхадаккха дийца тхо. Ас элира, собар де, дӀа а ван ладугӀуьйту вайшимма, цо хӀун боху хьажийта вайша, оццул некъ бина вай хьадогӀуш хилча, дӀадугӀуьйту аьлла. ДӀадахча аьшпаш биттара. Йо, ша ца йина цхьа видео. Да, хьажа, хӀара ладугӀу, хӀара аудио ладугӀу, хӀара ладугӀуьйтура. Йо, цунах иштта цац орца даьхна, кхето, гӀо дан хьийсара аьлла гӀерта цо. Амма кхечу воцучунна вай дан хӀума дац-кх, мел чӀогӀа хьо дика хилча, ца кхета кхара нах. Амма вай бахьанаш лелийр ду, вайга далуш дерг. Вайга дукха хӀума ца дало кхузахь, вайга таронаш яц, вайга аьттонаш бац, кхин а дац, важа а дац. Амма вайна хууш дерг вай дӀахьийхар ду. Иштта репутаци бохуш долу хӀума, иза дӀакхайкхадича, ма гӀо, ма гӀо бохуш, со вахара, суна цунах гӀиллакх хӀинца сайна хууш ду со. Иза вахар бен дац, цигам дуккха а болх бира. Иза-м дуьйцуш дац. И хӀинца хӀара хӀума ас дӀакхайкхадина, шайна луург теша, шайна ца луург ма теша. Ас факташ а ялийна, хьовса сан видеошка. Ас массарна а кхайкха а дийр ду. ГӀаскхашна тӀе болх беш верг суна друг вац, брат вац, Кондрат вац, сага вац. Цундела кхин ца дуьйцура вай. Ас бӀаьргаш хьаделла верш, хьа ца делла кхеран бӀаьргаш, дӀалатина бу кхеран ши бӀаьрг. Клей моментехь царна дан хӀума дац вай. Швецехь шариат дуй боху. Тегара цхьаъ дӀавохуьйту вай. Так. ГӀуллакх дийци вай боху Асланбек, тута, Дела реза хуьлда Асланбек. Дера дийца, иштта дуьйцур ду вай. Ичкерия сила, ас кхин йийр яц, ас кхин кхайкха а вийр вац, ас бӀе масийттаза аьллера кхайкхийр вац. БӀе масийттаза, короче, наха вита а ца вуьту, ас дуьйцур, ас ца дуьйцу. Ас ца дуьйцу. Хьовсур вай. Чечня, Россия, Россия, нисбан. Так, Алд, давай по теме дуьйцу. Алди, Аслан, оцу наха хӀун боху Саралепов и остальные? Уьш цигахь бацара, уьш цигахь бацара. Суна Саралепов гина вац. Суна Ахьяд Идигов суна гина саг ву, ну, оцу чохь къамел деш иштта. Вуьшта цуьнца къамел дина ву со, цуьнца цхьацца дийцина ву со. Саралепов лийгӀара ас, дуьххьара ас легӀарг Саралепов вара со кхуза хьа ма веана. Суна каравина вац Саралепов. Вац и саг. ТӀаккха вац, Ичкери я ма яц и, тӀаккха хӀун дан деза, ас хӀун дан деза? Ичкери йоцуш цхьа хьалаваьлла хила ца веза, вийран кхерам болуш лелаш волу Закаев санна, вуьйр ву дера кху новкъахь. Закаевн, Имран Алиев, Мансур Старый вуьйш лаьтташ болу. Кхиберш а бойур болуш лаьтташ болу. Кху чохь хабар дуьйцура аьлла. Ай, вуьйр ву дера, Саралепов вуьйр ву, Закаев вуьйр ву, муьлхха а вуьйр ву кху ненан тӀехь верг, кху тӀехь къахьоьгуш верг. Цара хӀума ца боху, уьш бан а бац. Иза хьал двоевластие, троевластие олу, хезарий шуна, оцу интервью ю-кх оцу вукху канал тӀехь, Сулим Юнусов царна йина. И Сулим Юнусова чӀогӀа хӀума дойший, чӀогӀа хӀума гиний, хазнех санна чӀогӀа Ӏилма долуш, хазнех санна чӀогӀа компетентный ду, охлу саг ву и. И санна нах кӀезиг бу вай Ичкери юкъахь, дуй? Иштта компетентный нах, и Сулим Юнус царна инсульта хилла, хӀинц-хӀинц жимма меттаван волавелла, хӀинца шуна гуш хенахь ма, иза чӀогӀа дика ву, цул хьалхарчарна хаза нехан санна удар хилла саг ву и тӀаккха. Цуьнгахь дукха информаци ю, дукха хӀума ду. Цо ду олуш хезар-кх шуна, байракх шаркъехь кхеча охьайиллачу хенахь, хьалаайинарг, дуьххьара хьалаайинарг ву. А и дуьххьара хьалаайинарг Закаев цуьнан накъостий бу. КхидӀаберш тӀаьхьа цара цхьа де тӀехь айина, цхьа сахьт цара тӀехь айина, дӀадаьлла-кх и, ай ма ца йиний цаьрга, цхьаммо айина яц и. Вуьйр ву ша аьлла, шена шаркъе, хӀун аьлла дина, решени йина, ша иза важа бохуш, хьала а айина, и байракх дӀахӀуттуш ву. Дела реза хуьйла Ахьмад Закаевна, цуьнан юххехь мел лаьтташ болу накъосташна, Дела реза хуьйла. Доккха хӀума ду цара динарг. Пачхьалкх кхоллар санна доккха хӀума ду-кх цара динарг. Вайн тӀаьхьа бен хуур дац цунна, цуьнан мах буй, цу хӀуманийн мах. Цундела кхин вац шуна. Ахьмад Закаев воцург кхин вай сагга а вац шуна. Ахьмад Закаевий цуьнан накъостий. Цу Ахьмад Закаевех со тешаш вацара-кх, например, боху ас. Дац хӀинца цхьана хенахь. ХӀунда аьлча со пропаганда юкъахь волуш вара. Юьйцуш йолу, дийнахь, буьйсанна юьйцуш йолу пропаганда. Со тешаш вацара-кх. ХӀунда аьлча цунна ца олуша, тӀаккха, масал олу-кх вай. Вай накъостий ду-кх вай, цхьа накъостий ду, хаьа-кх шуна, тӀом ю, хаьа шуна, дукхах болчарна хӀума гина шуна. ТӀаккха вайна юкъахь дерг, вай вежарий долуш, лаалеш, дӀа а духкуш, вовшен весеташ деш, вовшен, ша лаалеш, шен накъост ара а воккхуш, бисина болчу наха, ас хьаьнга а сайн бойшучаьргах, кху чохь а бу уьш цхьацца берш. Ас цхьа хатӀ доццург олар-кх хӀинца, оьгӀаз вахана олар ас, сайн цхьана гӀуллакхана олар ас, галваьлла олар ас цхьа. ХатӀ доццург, сан гергал а хуьлуьйтийла вай. Докки Умарови, Закаеви гергал ши саг ву. Ас иштта хӀума аьллачу хенахь, цунах цхьа дийцар даьккхина, цунах цхьа доккха хӀума дина вай къахьоьгуча, хотту вай, со мила ву? Со мила ву хӀинца? ХӀан, хьо дӀаваккха веза, хьо уже иштта вац. Иза-м, и хьалаваьлларг-м шен цхьа святой хила везаш ма вац, пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, пайхамар ма вац и вайн хьалавогӀург. Вай санна волу саг ма вуй, вай вайга хьовсий вай. Ахьмад Закаев тахана, некъа тӀехь гал ца ваьлча, всё. Кхидолу къиноша уьш замолить олу гӀазкхаша, Дала мукъалахь уьш замолить далур ду вайга. Оха некъан вай гал ца дойтуш, оха некъан вай ямарт ца хилчахьана. Кхин хӀумма дац шуна. Шадерг а простой ду шуна, простой хӀума хала деш, хала деш, иштта кегадина ду шуна хӀара. Вай Басаевн дуьйцар, Гилаевн дуьйцар, вай ца дуьйцуш цхьа да вацар, оццул тӀемаш беш, оццул цу юкъахь боккхуш болу нахана, вайна ГРУ вуй, Дудаевн дуьйцар, массарна дуьйцуш ду вайна. Суна дуьйцу и вукху. И дуьйцуш хьадогӀур ду, бух ца балабеш. Бух балабеш дийцина, ас дийцина. Цхьана сагана бен ца дийцина. Иза массарна дуьйцуш лаьтташ а дуй. Цундела вай кхин вац шуна, Ахьмад воцург. Дала латтавойла вай, Дала цуьнан гӀо ма гойла вайна. Дала вай мукъа а дойла, президент, парламент вай харжа а хаьржина. Шадерг вай охьаховшалц. Вай и харжа а хаьржина охьахевшина, валлахӀи, цу Ахьмадин кхаж тосур ма бу ас. Амма бакъ ду, вай конституци тӀехь 65 шо кхаччалц. 65 ду моьттуш ву-кх со. 65 шо кхаччалц бен президента баллотироваться дан йиш яц. Ахьмади 62 ду, 61 ду, 3 ду, ца хаьа суна, оццул хан йолуш ву. Цхьа ши шо хӀара хийца ца лой, Ахьмади президент ван йиш яц шуна. ТӀаккха хӀун до цо? Президент ван йиш ца хилча, вуьйр ву бохуш хилча, кхин хӀумма а дацахь, шен накъосташха, ша арабаьккхина некъах, ша шеха юхаваьлла цуьнан меттиг бацахь а нагахь санна, дӀа тӀе а вахана там, миллионаш схьаэцна, охьа йиш ма яра цуьнан цу цӀа а вахана. Кхечара санна дуй, хӀун ю ца хууш йолу нах, ши класс образование йолу нах, миллиардераш, долларовый миллиардераш хилла охьахевшина Ӏаш ма бу. Ва Кадыров Рамзан, Делимханов, уьш хьовсийша, уьш хӀун нах бу? Ши дош гӀазкхийн маттахь хӀета ца хаьара царна кхинаг Ӏамабан безаш. Шайн чохь бийцина болу нохчийн маттахь нис и связанно и къамел дӀадан хууш нах ма бац уьш. Цара хӀинца деша дӀабахийтина церан доьзалшна цхьаъ хаа мега, царна уьш цхьа а хӀума хууш ма бац. Хьовсийша вай генерал Дудаев муха вара, хьовсийша Масхадов муха вара, вай генерал Дудаев, иза-м энциклопедия яра, цунна ца хууш хӀума дан а дацара. Военный волуш, военныйчарна дукха хаьий, ца хаьий бу, академия генштаба а яьккхина. цига. Цундела вай кхин цхьа а вариант ца го суна, амма суна цхьа хӀума го шуна, хӀара хӀума хийцадаларна. Дукха хан ялале, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, вай Деле доьху сиха хийцадалийта. Шен тароне хьаьжжина хила веза боху Маждаец къонах. Амин. Да, нийса боху, нийса ду. Жагар Дудаев, ассаламу алайкум, йижарий, йижарий. Ва алайкум салам. Так, ас дукха дийца, ас дукха дийца, ас дукха язъю. Так, хьовсар вай. Маждада понч цӀа чекхйолу боху, кхузахь карайо боху, Европехь Ӏилма оьшу боху. Аслан Ичкери, Хусайн молодец. Хусайн къонах саг ву-кх, къамел доцуш цу тӀехь. Со, хӀинца со бохуш дийцар дика-м дац, дац? Дех ма биллаш со. Со амал йолуш саг ву со. Ву амал, я дукха цунах, ву амал йолуш саг ву со. Со Хусайница общаться дина ас. Цхьа упёртый бохург ду, и дукха. Иштта яцара иза, дика амал. Хусайница дукха хан яьккхина ас, хабар дуьйцуш, цуьнца цхьа дагарш дуьйцуш, кхидерг деш, дагар дуьйцуш. Сайд-Аминица, Ибрагимов Сайд-Аминица марша, 30 дийнахь марша хилла со. Цхьаьна лелах тхо цигара. Со упёртый воций, со кхийтарх, ас ойла йира-кх дера, хьалилай, хӀара нах кху хьалха ца хиллехьара, окху нахара дӀагӀуш ца хилахь, дӀадахьалур долуш хӀума дац хӀара. Со цхьа а упёртый вац, со вообще упёртость е а яц. Цу Сайд-Амини упёртость яц, цу Хусайни упёртость яц. Окху некъа тӀехь. КӀеда а бу шуна уьш. Сайд-Амин мел кӀеда саг ву, Хусайн мел кӀеда саг ву. Шен гонда волчунца. Амма окху хӀуманна тӀехь уьш санна принципиальный. Уьш дийцар тӀехь, кху тӀехь къахьегар тӀехь. Иза ма буй боккха болу, цхьана дийнахь ара а ваьлла, тӀом бина, окоп чу а хиъна, я цхьана цӀийна чу окружить вина, дикка цхьа бой принять де ма, майралла доьналла хилчахьана и тоьуш ду. 20 шарахь, дӀакхайкхий шара хӀума. Ахчанах ӀегӀалуш, мацаллах ӀегӀалуш, кхерамах ӀегӀалуш, буьтуш болу аьшпашах ӀегӀалуш, тӀекхуллуш долу хӀумашах, йойуш йолу цӀе, хьийзеш болу хьан гергара нах, и шадолу хӀума, вот ца кхуллуш хӀума дан а ма дац, зударшна тӀехь тӀе ма кхуллу цара. Дийцар цӀе яйар совнах ду. Зударшна, вай хьуна коьрта чу мел догӀун доцург а дуьйцуш Ӏаш нах ма бу уьш. Иштта оцу тӀехь вайн болх беш ма бу уьш. Иштта нах бу вай хьалабойлаш. ТӀаккха цу наха, цу Закаевех тоьшалла до. Цу Закаевца ас къамел дина, дуккха а хабарш дийцина, хӀинца а связехь ву тхо, амма дика ца вевза суна Ахьмад Хьусайн санна, Сайд-Амин санна. Делахь бу уьш къонахий. Къонахий бохуш долу дош дуй, суна хаьа хьанна применить дан йиш йолуш дуй. Именно цу Хьусайнин ду, къоман сий ю цу Хьусайнин. Кхин а ду, кхетам бу. А и кхетам чӀогӀа важно хилла. ЧӀогӀа важно хилла, хӀунда аьлча хьо мел чӀогӀа доьналла хилар, мел чӀогӀа хьо майра хилар, хьекъал хьан хилар, хьан и кхетам бацахь, хьо галваьккхинехь, дӀадаьлла ду-кх хьо, хьо использовать веш ву. Хьайн къоман дуьхьа, хьайн халкъан дуьхьа, дуьхьала. Иштта хӀумаш ду. Дальше йуьйшур вай шу вопросаш. Так, мел хан ю вай дуьллуделла? Ах сахьт ду. Знание маш. Так. Адам Грузинский. Аслан Арцуев боьрша ву боху, бух болуш некъ бу Аслан хьакхийдош берг. Вай хӀун дуй, вай хила дезаш дерг? ХӀинца суна кхетарехь дац, вай муха хила дезаш дуй, хӀинца массарна а хаа дезий, га а дезий, хиндолу картина. Вай мохк мукъа бер бу шуна, цхьа а шеко йоцуш. Вай мохк мукъа баьллачу хенахь, хӀара блог сан йисахь, хӀара сан дӀакхайкхадан йиш хилахь, Закаев цига хилахь, цига Идигов президент харжахь, беда а вац вай президент хӀоьттина. Муьлха а цига президент хилахь, хӀинцца аса дӀабоху шуна. Зу вайн налоговый каникулаш ца яхь. Полный налоговое освобождение. Свет, газ, Ӏедало ша дӀалур долуш. Оццул вайн тӀехь лаьттина болу ницкъ буй, хьал лечкъина долу, хьал Кадыровари, там, Делимхановари, разные жуьлгаши, и ахчан дуьхьа дегӀабойла ма бу, къам спасать деш ма бац уьш, къам спасать деш баларе, Масхадовий санна цӀено хир дара церан. «Я купаюсь в золоте» бохуш, цуьнан йоӀ кинош йогӀур яцара, Делимханов йоӀ. Цу нахера хьадаьккхина долу ахча вай бюджет чу дахийта дезар ду, и шадерш арестовать дан дезар ду, и ахчанаш. Цу бюджетано шена ма-товву, шен пачхьалкхо ша къастадан дезар ду, и сацоманца бала а бац. ХӀунда аьлча со цхьанна Ӏедал юкъахь хир вац, а цу юкъахь хинверг волу президент хуьлийла, министр хуьлийла, кхиверг хуьлийла, асна бохург дерг, налогаш тӀера дӀаякъийр ду. Полный тӀера налогаш дӀа а яхий, нахе светах, газах чу са даийта дуй, бух болуш къамел, иштта хила дийш ду шу, иштта хила йиш ю шун вайн пачхьалкх. ТӀаккха цхьа кхин а ду, цхьа закон. Уголовный ответственность юй. Ши зуда яьллинчун уголовный ответственность а йойтур яра аса. ХӀунда аьлча цара и зударий балар бохуш, хӀинца и дийцар дац, аса зударшна цара йина йолу вас юй, кхин хӀумма дац, и вас дӀайоккхуьйтуш, ши зуда яьллина верг, шолгӀа зуда ялеш верг вуй, цхьа бахьана хӀоьттина там, яле езаш необходимый хила, яла ца езаш, цхьа бахьана хӀоьттина цхьа, ца ялича ца волуш верг вуй, ши зуда ялеш верг вуй, уголовная ответственность дела. ХӀинца лаа, со динера ара ваккха, цхьацца болчара. Так, юьйшур вай шу вопрос. Ца кхеташ верг вита веза боху, Маждац. Да, мула витан укхе. Reality French English. Марша вогӀийла, Аслан. Ассаламу алейкум. Дела реза хуьлда ахь беш болу болх, Аслан. Дала шен дуьхьа дойла, Дала латтадойла тхуна. Дела реза массарна хуьлда. Ва алейкум салам, French English. Дела реза хуьлда. Дала шен дуьхьа дойла ахь хьоьгуш долу къа. Кхин а алсам Ӏийга деза French English. Кест хийцамаш хир бу хьуна. Парадокс в том, боху Маждац, что многие даже не подозревают, насколько они полезные идиоты. Бакъ ду-кх. Эр вайна боху, легче одурачить людей, чем убедить их в том, что они одурачены. Саг лева атта ду боху, иза левинчул тӀаьхьа хьо левина аьлла, цунах цунна кхетам баллал атта ду боху и саг лева. ТӀаккха сан задача шуьга ялар юй, хьал КГБ-но Ӏама а беш шайга нах леба Ӏамеш болу нах. Соьга кхеталур вуй саг. Амма вай тӀера декхар дӀадаьлла-кх. Вай декхар, вай, ас дӀакхайкхина-кх, всё, сан репутаци, со сийна цӀе яьлла вала, ас дӀакхайкхина, кхайкха дийр ду. Любой нохчийн къоман дуьхьал верг вуй, вай враг ву-кх. Вай нохчийн къомаца верг, нохчийн пачхьалкхаца верг, цаьрца кӀеди, мерзи хир ду вай. И мостагӀа вуй, вайна бен даа а ма вац иза. И ломал лекха хиларе, цуьнгахь мел чӀогӀа ницкъ хиларе. ХӀорш-м шныреш яра, вообще боху аса. Иштта хӀума ду. Иштта хила деза бусалба динехь боху-кх и Дала, шен бусалба вешица дика хила веза. Несущий мир. Ассалам алейкум. Аслан, бусалба вежарий, Аслан, цхьа жимма тӀаьхьависина со. Ва алейкум ассалам, Несущий мир. Марша вогӀийла, хьан тӀаьхьа ца висина? Всё нормально. All is good. Шадерг дика ду. Так, Десерт Крид. Аслан, хьо Николас Кейджах тера ву хьуна хаарий, хьайх тера вуй? Кху чохь дуккха юха суна дуьйцу. Суна со тера ца хета, но дуьйцу, тӀаккха хи кхир ву-кх дукхачу наха муха. Маждада, ша кхайкхича тӀеван дуьйналла деза, Аслан. Им бакъ ду. Как найти? Необходимо нам объединиться с одним лидером и не делать разброд, что на руку Кремлю. Вай цхьа барт бан беза боху, дӀай-сай ца къаьсташ, цхьана сагана тӀаьхьахӀитта деза вай боху. И цхьа саг вай волуш ву. И цхьа саг вай волуш ву. Цхьа а шеко йоцуш. Вовзаш ву, наха тӀелоцуш а ву, именно вайн оьшуш саг ву кхин. И муха ду хаьий шуна? Хьо Запад, шуна ма йовзий, Западе Ӏаш болу нахана ма довзий шуна, кхеран хьал муха ду. Вай бохург ду, вай иштта дуй, кхеран иштта дуй, вайна и товш дац. ХӀан-хӀа, вай я толерантно хила дезаш, терпимо бохург ду, собаре хила дезаш ду нехан хӀуманца. Керста нах болуш балахь, кхин дин долуш нах балахь, цхьа башло яц вай. Вай собаре хила деза. Кхеран, кхара кхоьллина цивилизаци ю хӀара. Кхеран цивилизацица юкъа дахана вай чӀагӀдала дезаш ду. ТӀом ца беш, хало ца ловш, гӀарчӀ аьлла дӀахӀитта дезаш ду. ТӀаккха вай иштта дӀахӀиттича бен, вай цхьана хӀуманах гӀуллакх хир дац. Иза Закаева, шен биографи хилара, актер цо болх бара, иза мел дика ду хаьий шуна. Кхузахь цо къамел деш, и радикал ца хилара, иштта ала велча а, воцуш а, бохуш Ӏаш ма дуй вайна? Бохуш Ӏаш ду вай, тӀаккха и вайна и радикал вуй, хьо исламист вуй аьлча, и цунна нис и юха дӀадерзада, юха цунна дуьхьал хӀума ала, и ца хууша, вай ша волу керст мостагӀа лоций вай охьаховса, ша берш керст заодно бу, вай иштта, вай мостагӀий бу, иза важа олу. Бац шуна иза ша берш вай мостагӀий. Бац шуна, вайна гӀо деш нах бу шуна, керст берш а, гӀазкхашна юкъахь бу шуна вайна гӀо деш болу нах. ГӀо дина бу шуна дуккха а, хьаэцийша Борис Стомахин. Мел чӀогӀа гӀо дина цо саг, мел чӀогӀа, мел майрий доьналла долуш, вист хила саг ца ваьхьачу хенахь, цо яздина ма ду. Цо яздина ду кехат. Цо Масхадов вийчу хенахь яздина долу кехатан тӀехула туьйхира шуна, цунна тӀехь, цунна тоьхна йолу хан. 2004 дуьххьара и чу вуллуш хенахь дара бохуш. Цу хенахь 2006 дара иза, маца дара цунна, хан туьйхира цунна. Цу хенахь цунна хан тоьхна чу веллара шуна. Ше волу гӀаьскхи вий веза бохура шуна цо. Ша дика вуй ца хержавеш, хӀоккхул волу къомо хаьржина волу паччахь вийна кхара, короче, бохуш. Вай нохчийн паччахь вийна гӀаьскхи вара шуна. Цхьа жуьгтийн цӀий хила мега цунна чохь, тера вуй мелла а Ӏаьржа волуш. Вуьшта гӀаьскхи ву ша бохуш лелаш саг вуй. Вай ойла еза вай. Вайна, ас селхана Пол Гобалица цхьаьна интервью язйира. Пол Гобалица интервью язйира. ТӀаккха ас боху иштта, тхуна гӀо хӀунда ца до аша, тхуна хӀара хӀунда ца де аша, хӀара важа, иза важа аьлча хенахь. Цо боху аша, и исламский хӀума дийца а дуьйладелла, Ӏарбой агӀо шу дӀататтадала дуьйладелча, кхузахь цхьацца болчара элира боху: «О, всё, вайгара хӀума ца оьшу царна, царна Ӏарбоша гӀо дийр ду», аьлла. Дирий вайна цхьана Ӏарбочо гӀо? Цхьана Ӏарбочо тӀелецарий нохчий, бойда, тӀамах бойдаш, герзанций, ахчанций, хӀумам ца дира. ТӀе мукъана лецарий вайх цхьа а? Ца лецара. Саудовский Аравино, оцу Макка меттахь, хьалха Дудаева, Масхадова хьажцӀа уьш бахчу хенахь, вай тӀамах тоьллачу хенахь, бахчу хенахь, куьг Ӏотта гӀерташ, тӀе а оьхуш, тӀе а оьху бахара Ӏарбой. Куьг Ӏоттийта шайх бохуш, нохчий шишан куьг Ӏоттийта шайх бохуш. Цу хьажцӀахь, оцу йоккхачу пустынехь, вайн цигахь вагончик шиттина, кхузахь немцо шиттеш йолу и эчигаш а, эчиг вагончикаш, вуьшта общежитеш, еайина вай чу дахийта таро аьтту боцуш бара Ӏарбой. 300 тысяч саг ца лелалуш вара иза, вай Европехь ву 300 тысяч. 300 тысяч, ну, 30 миллиардов выделить ца далуш бара уьш. Говрнаш ягӀий, вукхунагӀий дуьхкуш лелаш волу. Бацара, бацара. Вайна гӀо дан ца лаьара цхьаннена а. Вай вайне еза ойла, вайна хьалха цхьаммо йийр яц ойла. Так, хьовсар вай, дальше шу боху. Миша Гели, не засланы ли казачки эти Идиговы с Араляпова? Идигов засланный вац. Идигов шен взгляд йолуш саг ву. Но абсолют засланный. Саралаьпова дега Хусейнс вукхара аца Берлине дийцар шуна. Саралаьпова дега. Фриман антипутинизм. Поскреби радикально, наскребёшь ГБшников, боху. Может, нис боху, амма царна юкъахь и ша непосредственно и ваца ГБшник. Цуьнан куьг луш верг. Цхьа куьг, я мел дукха ши куьг кховдеш волу, ши саг юкъа лаьтташ. Карам вийр ву, имма хаьа суна. Вай хьал суфистча олу, суфистча, хӀунда аьлла ДУМ, духовное управление мусульман, иза КГБ-но контроль ерзина, хӀара дина, важа дина, важа дина бохуш хӀумаш дуьйцу. Да, ду и, шадерг а бакъ ду и, цу юкъахь руководящий Салах, Лубянский, кхиберш, кхиберш, уьш шаберш а гӀаьскхашна тӀе болх беш нах бу, уьш Далла тӀе болх беш нах бац. Нийсонна тӀе, бакъонна тӀе болх беш нах бац. Уьш ша гӀаьскхашна тӀе болх беш нах бу. Амма оцу ФСБ-но и салафисташ буй, царна юкъахь кхин оццул буй теша аьлла, оцу суфисташна юкъахь чул а дукха буй теша аьлла, цу юкъе агентура ма йоьллина цара. Суна сайн шина бӀаьргана гина ма ду. Ӏуьйра ламазан са ма вогӀуш, нах буй шайца беш, Ӏуьйра ламазан са ма богӀуш, ГРУ тӀе болх беш волу саг ма хилла. Цунах сан да туьйшалла ма ду. Ӏуьйра ламазан хьалагӀитта беш, ФСБ-н тӀе беллош беш, наха юкъахь ма хилла царна юкъахь. Ба ма бу царна юкъахь уьш. Кхуза Европехь ма бу уьш. Кху чохь суна яздеш ма хуьлу уьш, суна кху чохь. Иштта радикальный бу бохуш. ТӀаккха цхьа жима ойла еш, ойла еш, бусалба нах, кегий нах, баккхийнаш кхетар. Шуна хуург, шуна хаа моьттуш йолу, аша йина йолу открытие юй, оха ас 20 шо хьалха йина шуна и открытие. Хьусайнари, Сайд-Аминари 50 шо хьалха йина шуна, 40 шо хьалха йина шуна и открытие. Я, и хӀума дац? Шуна хууш дерг дицделла шуна цхьацца болчарна. Так, второй. А, давай, да. Так, хӀун ду аша кхузахь дуьйцург? Вилпес Инкуль, аса оцу Адаме гӀорда йой и ролик гиний хьуна? Ца гина, хӀун ролик ю, со ца кхета. Фриман антипутинист. Скоро крепоносное государство, образующий народ, будет с голодухи просить кредиты у мирового сообщества и выдавать русских военных преступников Международному суду. Цхьа шеко яц, Фриман антипутинист. Марша вогӀийла. Кеста гӀаьскхаша мацалла дуьнене ахча доьхур, кредиташ доьхур ду боху. Шай гӀаьскхи и тӀем преступленеш йина, тӀем криминалин болу наха дуьнен юкъарлера кхеле дӀа а луш. Боху Фриман антипутинист. Цхьа а шеко яц, и хир долуш ду хьуна. Дала мукъалахь и хир а ду, вай царна тӀехь болх а бийр бу. Хаза а хеташ просто. Сатуьйсуш ду-кх вай, сатуьйсуш. Иштта пхьош хьала карчина. Дуй? Ручка буьйна, компьютер буьйна. ХӀара пӀелгаш даа даллалц, цу тӀехь болх бийр бу-кх вай, Дала мукъалахь. Эй, Дела дика ву, Дела дика ву. Шарани Азиев, ассаламу алайкум, Аслан. Украине новость ю, цигахь болу вайн нохчий тӀемалой кӀентий украинский власть кхиссан цхьа новость юй хьан? Ю соьгахь новость, суна хезна ду и, суна хууш ду и. Ас хӀинца цунах видео гойтур ю-кх шуна. Оцу радио Маршо тӀехь ю и видео, цара боккха тешнабехк бу цара беш берг. Бидан бу цара Тумгоев дӀавеллачул тӀаьхьа, Тимур Тумгоев тӀам тӀера хьа а кхайкхина, Харьковский прокуратура дӀавелира иза. Хаза несан чӀогӀа ницкъ а бина, хаза йоккха хан тоьхна чувоьллина волуш ву и. Дала церан карара аьлла воккхийла. Боьха преступление ю цара йинарг. Боьха преступление. Цу хенахь йина, хӀинца кечалуш луш а бац. ТӀаккха вай гӀиллакхаш хазийша ша дерриге дийца а дийцина, вай царна юкъахь вайнах а бу, вайна сагатдеш украинцаш бу, вайца берш. Амма дерг дӀа ца аьлча вай дойр дац. Цига Украинехь, цигахь милла вала дуй, вай правительствон, вай эга хилча, вай Украинин ма чӀогӀа эр дуй. ХӀинца аса видео латайо шуна, тӀаккха хьовсар, хьовса а хьовсина тӀаккха дуьйцур вай. Украина реза ца хилла нохчийн батальонерчу 12 тӀемалочунна пачхьалкхан бахархойн паспорташ дала. Церах цхьаммо дийцарехь, миграцин сервисан белхалоша цхьацца бахьанаш лоьхуш, тӀаьхьатоьттуш хилла цу хьокъехь сацам бар. Хьалхо Шайх Мансуран цӀарах йолчу батальонан командиро ЧӀебарлойн Мансура хаам бинера, дерриг а оьшуш долу кехаташ кечдина шен накъосташа, ткъа хӀинца миграцин сервисан сацаме ладоьгӀуш ду шаьш аьлла. Донбассехь тӀом боьдуш Украинина гӀортор йинчу нахана паспорташ даларх лаьцна низам болх беш дара кхушара зазадоккху беттан хьалхарчу дийне кхаччалц. Шун ма-гарра, паспорташ зазадоккху бутт, март бутт бу, зазадоккху баттахь хиъна, сацадина-кх цара и кехат далар дуй вайчарна. Иза доккха гӀу новость ю кхин. Ну, цхьа хӀума ду, иштта дала, вуьшта дала, вайна цу юкъахь накъостий карабина цу Украинехь. Кхин а ду. ТӀаккха вай бакъонаш тахана йийца еза. Вай проблема ю, Амина Акуева, гӀазкхи мостагӀа йийначу хенахь, цу хенахь лагӀъелара цигара йолу ситуаци юй. ХӀунда аьлча боккха болх бара Аминас дӀакхоьхьуш хилларг. Дала декъал йойла, Дала гӀазотехь йойла. Боккха болх бара цо дӀакхехьарг. Иза дӀаяьллачул тӀаьхьа чӀогӀа лагӀделла, тӀаккха вайчаьрша цигахь инзаре дукха нохчий ма бу цигахь, тӀемалой боцурша. ТӀаккха гула а белла, цхьа гӀарчӀ аьлла дӀа а хӀиттина, цхьа хӀума информационно ду, и дӀа ца кхайкхадо цара. Суна ца хаьа царна хӀун дан деза. Кхечу хир ма бу уьш шаьш. Ӏад мел а вайна тӀехь дечкъадоккхур ду. Вай Ӏад дуьтур дац шуна иштта. ДӀа а дахана вай цигахь тӀом бича, вай гӀазкхашна мел чӀогӀа новкъа ду хаьа шуна цигахь. ТӀаккха ша верг а Закаевн, баят дина Закаевн, куьйга кӀел а бахана, цуьнан подчинение а бахана, иштта эр ду-кх. Цаьрга цу гӀазкхаша цу хенахь, хӀинца-м американцаша гӀо до, и до, хӀорш вайнаш цига боьлхуш мел хала хан яра Украине. Вай боьхна шаьш хӀун леладо ца хууш ма бара уьш цигахь. Цига Ӏийса Мунаеви кхиберши баха а бахана цара цу метте царна орца ца даьккхинехь, цунах валлахӀи хӀун хир ду ма ца хаьара. ГӀарчӀ аьлла, цара чу бахийтина кадыровцаш дагадогӀий шуна гӀазкхаша? Уьш морально задавить бан бахийтина бара, морально охьатовӀа бан. Уьш церан боху бан, кӀелбита. Цунах гӀо кхуьлуш а дара шуна. Цу меттиг дӀа а бахана вай нохчий, тхо ду нохчий, уьш бац нохчий. Тхо ду и буьйцуш болу майра кӀентий, тхо ду аьлла, дӀа а вахана Ӏийса Мунаеви, цуьнца болу цуьнан вежарий дӀа а хӀиттина цара цу меттехь, психологически, морально гӀо дира царна. ХӀинца тахана вайн хуьлуш долу баркалла гуш ду. Ӏедало деш ду и, Ӏедало. Иза кхин хӀума ду, простой нахе Ӏедало деш дерг. Иза къасто деза вай, амма вай дӀакхайкхадан деза. ДӀакхайкхадан деза, иштта дита мегар дац. Дала мукъалахь, гӀазкхийн маттахь йолуш а ас и кхайкха дийр ду, Дала мукъалахь. Вай доьлхуш хенахь цхьана низамехь долуш, Закаевс бохучунна тӀехь долуш, тхо признать де, тхан арми ю хӀара аьлла. Оха тӀаккха дӀабоккхийта шуна аьлла, вай и динехь кхечу эвхар ду. А хьала использовать хьала русский вариант ю, гӀазкхаш санна дац, вай иштта Сири дӀа чу кхуьйсуш, Грузи чу догӀуьйтуш, там Украине догӀуьйтуш леладара. ХӀан-хӀа, цунах гӀо хир дац. Цунах гӀо хир дац. Вай ловзадайта йиш яц. Чечня — это Ичкерия, бо. Аслан, Юнус Магомадов розыске виллина хаьий хьуна, гӀазкхаша шайна эша ма ца эшнехь, цара саг дӀа муха воккху гой хьуна. Хаьа суна, хаьа, розыске велла иза-м, цхьа дика хир дара цара дӀаваьккхина, хьаваьккхина. Шайна юкъахь тӀемаш бу церан боьлхуш. Иш шайна юкъахь еш разборкаш ю церан. Так, Шарани Азиев, ассаламу алейкум, Асан, Украине, но из дийша асиц. Ичкерия сила. Аслан, свободная Ичкерия, будущее, ты согласишься баллотироваться в президенты? Даже никогда хьо тийшар вац, цкъа а цу хӀуманна ойла йина ма вац со. Абсолютно. Суна уьш хӀума ма дац и. Навал, нохчи санна хала нах бу. Хала буй бохург да, дац. ХӀинца кхетта-кх со хӀума дийла дан волавелча. Хьо оцу болоти чуьра. Эх, ох, и тяжело тащить бегемота из болота олуш цхьа хӀума дара-кх. Хьо и хьаийзо гӀерташ ву, и бегемот веза хилар суна. Кай етта-кх хьуна куьйгах. Да, лардойла вай. Нохчийн президент хилар. Так, Фриман антипутинист. Скоро скрепоносное государство. Да, и йийшар вай. Кертис ТВ, вай массара Ахмат-Хьаьжин некъа тӀехь болх бан беза, вежарий. Ахмад аьлла гӀерта, Ахмат и цернаг ву, а вайнаг Ахмад ву, Ахьмад ву вайнаг, Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь бийр бу. Ахьмад, Кадыров Ахьмад, и Кадыров Ахьмад предатель ву. История. Ай, история эзар шарш даьлча, и санна подлый предательство йина саг вуй вай къоман юкъа. Окху тӀамо дукха предательш, дукха вай план куьй охьайгӀийтина шуна. Сохраниться, диса а дуьйш шадерг интернет чу. История кхин никогда жизни и санна предатель вайн гина вац, сохраниться а дина, дисан дуй и хӀума. Кхин хир ву аьлла меттиг бац, хӀунда аьлча вай къам далахь, вай оцунна дӀацӀандала дийзар ду. Вай я и хӀума бер долуш дуьйна дахь, садикера, школера дуьйна дахь, кхиъ бан безар бу. Хьайн мохк предать биний, цул эхь долуш, цул боьха хӀума дац цунах, вай цунна дӀацӀандала дийзар ду. Ахьмад ша кхоччуш дӀакхаьчча ваьлла. Цуьнан кӀант кест дронаш дӀа а яхийтина, иза а дӀа тӀехкхаьчча чӀогӀа дика хир дара, я кхел а йина, пожизненно цунна хан йогӀур ю аьлла хета суна, кхело динчунна со реза хир ву, чу а ваьлла, изолировать от общества. Такие преступники, такие опасные люди, они должны находиться, клетки чохь Ӏийба безаш бу уьш, запёрты дуй, цкъа а сагана гайта а ца гойтуш, къайлабан безаш бу уьш. Смертный казнан со против ву. Вилпес инкульта, и хӀун ролик ю, аса ца кхета. Так, Волк, Волк гучуваьлла. Ассалам алейкум, массо а марша догӀийла шу. Ва алейкум салам, марша вогӀийла. Маждадов всегда уважал Закаева. Дела реза хуьлда. ГӀор доӀа, милютиш. Как найти? Эй, представьте, Запад яцахьара вай дална дуккха хир яра хӀаллакдина боху, Ӏараб пачхьалкхаш, Китаю цхьаммо вайна гӀо а дийр дацара боху, ойла еш боху, как найти. Абсолютно, валлахӀи, бакъ ма ду и. ВаллахӀи, бакъ ма ду и. ХӀара дуьнен чохь, и дуьнен юкъара лелаш долу низам дуй, хӀинца дуьнен юкъара лелаш долу низам, международное право дуьйцу вай. Иза хьан оьшуш ду хаьий шуна дукхах дерг? Иза чӀогӀа пачхьалкхашна оьшуш дац шуна. ЧӀогӀа пачхьалкх, ну, шена луъург до. ХӀинца гӀаскхаш муха до? Американо до шена луъург. Нисса-м до цо шен авторитет а, ша шегара ларам а дӀа ца балийта. Америка до гӀаскхашка ма цхьа а нислуш, цхьа а дин доцуш, цхьа а культура йоцуш, цхьа а хӀума доцуш, я цхьа а мораль, цхьа хӀума доцуш къам ду и. Лахара цхьацца болу гӀаскхаш и дала даже хьаькамаш ду, лакхара Ӏаш болу, церан цхьа кӀад дац. Уьш хӀуъа хьадеш боьха хӀумаш ю. И дуьнен юкъара лелаш долу низам а гӀийла пачхьалкхашна, кегий пачхьалкхашна, ницкъ боцуш йолу пачхьалкхашна дийш ду и. Цунна нисдина ду и кху дуьнен чохь. Иштта хьовсал вай цхьана хӀуманна тӀе даккха деза аьлла. ТӀаккха массарна цхьатерра делла дац и, хӀинца и постоянный совет членов ООН, Совбеза ООН юкъ, цу юкъахь болу наха пхи пачхьалкх ю уьш. Церан бакъо ю вето, запрет ян. ца магадеш, шайна лууш долу хӀума. Иштта цара и шадерг а шайн агӀо нисъеш ду. И дуьненан юкъара лелаш долу низам а жим пачхьалкх вай ду, жим пачхьалкх ницкъ боцуш, аса таханлерчу дийнахь кхин а чӀогӀа, вайн Дала мукъалахь, хазне санна чӀогӀа ницкъ боцуш, хазне санна ехаш йолуш, вай киснара паспорташ дуй, вай киснара паспорташна, хӀинца оха Германин паспорт хьоьгахь хилча, виза а йоцуш, 52 пачхьалкхе ваха йиш ю-кх, виза а йоцуш, уггар ю бохуш йолу пачхьалкхаш кху дуьнен чохь. Иштта вай хир ду, вай цу юкъа дан вай дӀачӀагӀделлачул тӀаьхьа. Вай цхьана агӀо чӀагӀдала дезаш ду. Вай хӀаллакдина хир дара шуна. Вай Казахстане цӀа дахкийтина хир дацара шуна. Вай Сталин веллачу хенахь, вай цу Казахстане цӀа ца дохкичу хенахь, кхуза Европе Ӏаш волу, шиъ хилла, кхоъ хилла, Абдурахманов, Абдурахман Авторханов. Дукха ваха дагавогӀу суна даиман. Цуй цуьнца волу накъостий, оха Западан, оха Европан, вайна тӀехь бина болу ницкъ, вай байъина нах, хӀинца вай Хайбах юьйцу-кх, Нашха лам тӀехь, Хайбах, хайбахой бу-кх уьш, байъинарш, нашхо бу-кх уьш, Хайба юрт хилла. Цу чохь 750 саг ваьгина-кх цара, 755 саг. 755 саг ваьгина. Иза цхьаъ бен ма дац гардаьлларг, и хиънарг и цхьаъ бен дац. Дуккха а хӀинца цхьа Ӏам бу-кх вай цигахь лам чохь. Казиной Ӏам бац, и цхьа кхин Ӏам бу-кх. Цу чохь 5000 саг, 5000 саг вен уьш цу чу кхийсина. Цу гондахь Ӏаш болу, цу хӀордан гондахь Ӏаш болу, ярташкахь Ӏийна болу нах бац, дукха берш уьш бу цу чохь. Цара биснарш бац цигахь биснарш. Цара хӀинца а цу чохь лийча а ца луьйш, хи а ца оьцу боху. Зловещий цхьа меттиг йина-кх цунах. Иштта нах байъина. Уьш-м эксгумаци а еш, и даьӀахкаш шайга хьала а яхана, дӀабохка безаш бара вай. Хьаъ карабина, хӀун ду хьаьжа, шадерг а водолазаш а, аквалангисташ а балийна, дан дезаш. Со хӀун ала гӀерта, хӀара дуьне юкъахь лелаш долу низам дацара-кх, валлахӀи, вай кхача дӀахьовсур ма бара и гӀазкхий. Дала мукъалахь кхача дойтур дацара, цхьа бахьана хӀоттийна, международный право хӀоттийна, кхин бахьана, кхин право хӀоттийна. Иштта хӀума ду. Нийса боху ахь, как найти. Так, чеченцы Дагестана за Ичкерию. Но Дагестане нохчий Ичкерис бу бохуш бу. Закаеве йоккха опыт ю бо пачхьалкх кхолла, уьш боцуш хила йиш яц. Види, дуккха связь ю, дуккха нах бу. Вилкасин култ, хӀа, и султан шу боху ма, хӀа, гина. Уьш Ӏехабелла нах бу. Хазнех санна чӀогӀа Ӏехабелла нах бу уьш. Шайна ши сом карадеана, шайна цкъа а ца гинарг, цуьнан да, турбанаш йохуш, заводаш лечкъош, цигара турбанаш лечкъош лелла саг ву, цхьа пекъар миска нах хала баьккхина бу. Ямадаевара масийтта ваша вара уьш, уьш чӀогӀа хала баьккхина, цхьа баьккхина бу бохуш бара. И шайн цкъа хӀума гина боцуш, тӀаккха кийра дог ду, просто боьха ду-кх и дог. Нохчичун дог ду, кийра деша а ца дешна, цхьа хӀума а ца дина, тракторист шайн болх бина, раз аьлла карадеъча, кхин шега рицкъ даккхалур дац, дӀа юкъа а вуьйдайта, хьайн са шайга йохка а юхкий дац, о, хӀинца соьга Ӏедал ду, соьга ахча а долу, охьахууш. ХӀа, хир ду, хӀа, Ямадаевара байар, цхьацберш бисина. ХӀа, хир ду, цхьана юкъа. ДӀадер ма ду хӀара, хӀара да вала веллара, хӀара дагӀар, хӀара рицкъ. ХӀун до цунах? Вала велла дӀадугӀуш хилча, хӀун до кхунах? Да, ма чӀогӀа Ӏело-кх и нах, ма чӀогӀа Ӏело-кх и. Гина суна Вилкасин култ, и ролик гина суна. Так, Ахмат-Юрти бохуш, хӀара цхьа нах бу кхуза, ас, хӀинца хьо ахь муха яздина ца хуу дела, ас Ӏад вуьту Салауди Исхаков. Ахь кхин а яздой, забанить веш хьуна. Маждада Аслан гора хӀоьттина оцу Европиг, Америкиг убежище йоьхуш бу-кх и Ӏарбой. Делахь бу-кх, Маждат, уьш йоьхуш а ма бу, бакъдерг дийцича, хало тӀелайча, чохь болу доьзал, бераш а дӀа а, схьа а хилча, гора хӀоьттина цхьана агӀо шайн доьзал, царна билла бехк бац царна, оцу сирийчарна тӀаьхьахӀоттийнарг ирча сурт ду, бакъдерг дийцича. Ирча сурт ду. Вай олу бусалба нах, бусалба пачхьалкхаш чӀогӀа хилла, бусалба дуьнен чохь медицина елла, математика елла, экономика елла, яла ма елли, хууш ма дуй вайна иза дуккха хӀума. Ну, и маца хилла, 200 шо, 300 шо хьалха хилла долу хӀумаш дӀадаьлла-кх, Османский импери кхоллаелчу хенахь, цара тӀаьххьара хӀун хилла дагадогӀий шуна? Халифат ма ярий? Хьалха хилла йолу халифатах цхьа хӀума, цхьа чо тера ма бацара цуьнан. Вашо шен мел волу доьзал, шен вежарий, йижарий бойуш хилла-кх, и Ӏедал шега дисийта, ша султан хила. Представь, ахь хӀун халифат хир яра цунах? ХӀун гӀо дийр дара царна, имам Шамал цигахь волуш хенахь? Имам Шамалс хабар ма кхийгӀийтина, тхо юкъадаккха реза ду шуна, Османский импери юкъа дӀаэца. А цара муха уьйцур ду в роскоши, в разврате, в алкоголе, в преступлениях, погрязть дина, цу чу а бохам бохуш болу нах. Цара хӀун дийр дара? Цара хӀун гӀо дийр дара? Цара вайна гӀо цундела ца дира. Дика-м дара, ша дика хилча. Лучше быть здоровым и богатым, чем бедным и больным, олу. Хьан ца езара? Цхьа преступление йоцуш, цӀена Дала бохучунна тӀехь бехаш болу нах хьан ца лаьара? Бан ма бац вай, мичара бан, кхио ца беза нах, кхето ца беза уьш. Вай боккхал бусалба ду шаьш, вакъиа де за шариат ду, вакъиа де бохуш болу, къамел деш болу нах, ой, соьга дуьйцуш дерг хезча, вай гӀазкхий биччо дуьйцур дац, цара буьйцуш болу мотт. Доккха хӀума хилла ца хьай, ткъа цул тӀаьхьа дин дуьйцу. Адам Грузинский, Славди, са оцу второй ца дуьйцур вай, и аша дуьйцуш дерг. Хьажал, Адам, цхьа хӀумаш кху чохь ма дийца, хьо идентифицировать вийр волуш, хьо гучувоккхур волуш. Так. Салавди, хӀинца суна хьо гучуела боху, Салавди гучу. А, гучуваьлларг а тӀеяхийта мегар ду хьуна. ХӀунда ца аьлла ас? Ясир Чечен, Аслан, хьо стенгахь ву? Со кресло чохь Ӏаш ву-кх, Гамбургехь, Германехь. Аха. Цхьа цумаш къестадолуш ду. ГӀорда олу бо. Вот о нём и говорил. Я ша лорд ву баха цо, ас гӀорда олу цунах. Лорд бохург-м ца хеза со, ас йоӀ ву, и цхьа ролик яра чохь дӀасакхуьйсуш. Муслим Вахаев, лицемерашца лаьцна аьлча вай забанить, эшпаш ца битта-м ца во, харц довзарг ца дийца. Хьан шичина Ӏан меттиг юй цигахь, Аслан боху, Ясир Чечен. И меттиг кхузахь массарна а ю. Дала мукъалахь. Так, дальше тухур вай. А, со перегрузить дина. Перегрузить дина, аш ма ву со. Основной вопрос чекхъюьллуш, гуш йоцуш. Так. Давай вай вопрос соьцуьйтура, ас цхьа видео гойтур ю шуна. Вай тюрьма чохь волуш вай нохчийн кӀант ву. Цунах лаьцна ас и видео гойтур ю, сан канал тӀехь ю и, окху сан канал тӀера хьаэцна и радио Маршо. Цундела хӀара видео гойтур ю шуна, чӀогӀа ницкъ беш, чохь валлеш, дуккха адам ду вайн нохчий. Окху кӀанта тахана доьналла тоьана, я шен дог диллина, хӀунда аьлча иштта хӀума дича саг вийрий, и хьийзавина хӀаллаквар бен хӀума ца до. Цу сагана вай тидаме хила деза, кхайкхам бан а беза вай, гӀо далучун гӀо дан, гӀо дан аьтто болчун гӀо дан а деза. Нохчийчуьрчу бахархочо Баканиев ИбрахӀима шена Мордоверчу номер 5 йолчу колонехь ницкъ барх лаьцна дуьйцуш видео яржийнера социал машанашкахь. Амма цуьнан адвокато Ашимов Марата дийцарехь, ши кӀира а ду прокуратуро цуьнан латкъам тергал ца бо. Ашимовс бинчу хаамца, чиллан беттан 22-чу дийнахь Баканиевна тӀехь Ӏазап латтон латкъам беш цо кехаташ дӀахьийтинера Оьрсийчоьнан инарлин прокуратуре а, Мордовин прокуратуре а, амма цкъачунна цхьа а жоп я цуьнга а, я Баканиевга а кхаьчна дац. Пока цхьа къаьстам болуш хӀума дац боху, ответ делла, жоп делла дац боху. Вот, Салавди, установка еш. Бабин висо, Салавди. Хьакха установка йизаро, завидовать до. Собар де, сел малу забанить, собар де. Как найти, эй, кадыровцы, бо, если вы такие, Так, дуьтур вай. Так, Аслан Лорс. Аслан, в Европе есть одарённые дети, но родители, как я замечаю, не умеют их поднять на нужный уровень. Что скажете по этому поводу? Я дукха хьекъал долуш бераш ду боху, цу да-наноша цунна хьал ца боху боху уьш. Аса эр дарий цу хӀуманна, Аслан Лорс? Аса церан деги, нениги дийшийта эр дара-кх. Кхузахь дийша луучун санна аьтто болуш цхьа хӀума дац, дийшийта эр дара-кх ас. Кхин цхьа а хӀума ма де, дийшийта. Дийшийта, дийнахь а, буьйсанна дийшийта бериг. Амма и дешара ахь дӀа тӀетаӀийча, дукха тӀетаӀийча, отторжение хуьлу цунах. Иза цхьа психологи йоккха наука ма ю бер кхиъдар. Суна ца хаьа, со педагог вац. Короче, иштта вариант юкъа дац, дийшийта деза берашка. Так, витийша тергал ца веш, шайн хаттарш дайша дӀаваккхийша, да, цуьнгара цхьа хӀума долий, буьйгӀа олуш я цхьа пропаганда еш, гӀаьскхи пропаганда еш волий, шайн Демире дӀавохуьйту вай. А так, дийцитийша шен рукъаг чохь. Тролль ву-кх, тролль. Так, шуьгара хаттарш деза суна. Ца юьйш, Адам, ца юьйш. Так, Асланбек хьан гучувелла. Аслан, я, конечно, опоздал, если ты не говорил об этом ещё. Расскажи своё впечатление о Берлинской конференции, если ещё не говорил об этом. Ша тӀаьхьа висина боху Асланбекс. ХӀинца тӀаьхьара хилла йолу Берлинехь йолу конференци и йийца боху, йийцина вац. Цхьацца йийцина аса, Асланбек, амма кхин йийцча новкъа дац, хӀунда аьлча чӀогӀа вайна оьшуш хӀума дуй. Со чӀогӀа реза вара-кх, со сенна вара реза, цхьацца долу хӀумашна со реза вацара. Первый со реза ца хилара, аса планшет тӀехь снимать а йина, качество сан чӀогӀа дика ца хилара, хӀунда аьлча цу чохь освещение чӀогӀа вон яра, освещение вон хилча, аса планшето дика ца йо. Амма прямой эфир я кхин вариант яцара, сан планшет тӀе ца йича. Цуьнан царна дӀаяхьа камера хӀума хиллехьара, камера яра соьгахь. Камера йолуш яра соьгахь, амма прямой эфир ца хуьлура, цунах ас камера тӀера снимать деш, чуьра дика качество хир яра цунах, дика яьккхина хир яра. И цхьа минус да сан цигахь, доккха минус, ас сайн тӀе дуьйцуш ду, и сайн бехк тӀе лоцуш а ву цу тӀехь. И цхьаъ ду, шолгӀа дерг, со реза ца хилара, цу чохь цхьацца наха дина долу къамелана реза вацара со. Делахь, гӀиллакх доцучу къамел хийтара суна цигахь деш хилла долу цхьа дац. Ас со ала гӀерташ къамел дара цигахь цхьацца болчара деш. Амма в целом, шадерг а аьлча, хаза нехан санна чӀогӀа дика дӀаяхара кхин шайга, ша йолу и мероприятие юй. Вай гулделира, вай вовшашка а гира, довза а довзара газ болчарна, бойуш боцучарна. Суна цигахь сайн цхьа накъост гира, со хьан ма веанехь, сан цхьа канал дара, хӀинца уже массарна а хууш дуй, Леон Хилл бохуш цхьа канал дара сан. И Леон Хилл цара заблокировать деш, ас цхьа роликаш йохуш, цара уьш сан дӀайохуш, юха Роскомнадзор бохуш цхьа бандитский, цхьа террористический организация, цара суна запрет деш, Россия гайтийш йолу. Сайн ма гӀуьра, короче. Ас цу тӀехь дуккха а царна зенаш дира, гӀаьрш сан. Цхьа хӀума тидаме дийца ваьлчара. Оласи, цхьа митинг кхайкхара, мила вара, Кадыровс. Шега балхара дӀа ма вала аьлла, цхьа хӀума долийра цо. Я АллахӀ, Дела. Цо гулла а бой, ша йолу и шен нах бойуш йолу, и жӀаьлеш гулла а дой, охьахой, Кадыровс олу. ХӀинца со шуна вогӀур, хӀинца кхана дӀавала везаш ву, цхьа кӀира даьлча дӀавала везаш ву Кадыркин. И дӀаволуш хенахь, хӀинца кхин юха ца ван мегаш ву иза, шена дӀаваха лаьа автомат эцна Сири дӀаваха волу, короче, Путине джихада дӀакхелха волу бохуш, цхьа хӀумаш дуьйцу цо. Юха шен чо охьахой, и къамел доккху цо. Муха боху цо? Со кхуза вогӀур ву шуна, ас шуна контролирур ю шуна, со шуьга хьош хир ву шуна, кӀира даьлча, со шуьга ала а ца олуш, хьан вогӀур ву шуна, боху цо. КӀира даьлча вагӀа, бутт баьлча вагӀа, кхо бутт баьлча вагӀа, со муха вогӀу ца олуш, раз аьлла хьан а веана, ша проверка йийр ю шуна, шу боху, шу боеготовность, шу иза дӀа а са, иза важа. ДӀавала везаш ма ву хӀара кӀира даьлча хенахь, хӀара кхо бутт баьлча а хьан а веана, ша проверка йийр ю. Ва, мега со дӀа ца ваккхахь бохуш, къамел дан. ТӀаккха аса и юкъа хьа а хаьддо, яздо, спектакль по отставке Кадырова по вине главного актёра провалился аьлла. Дукха просмотраш хилар сан, и отменить йира тӀе, митинг яра кхайкхина. Митинг яра, и ша болу нах ара а бойла, дегӀар дан дезаш бара, ва, Рамзан, бер ма миллаш со. Дагадечо йила дагадо, дегӀар дан дезаш дара Рамзанига, ва, Рамзан, дӀа ма гӀара, короче, висара, хьо воцуш, тхо муха дуьсур ду. И хӀума а даьлла церан, соьга цхьацца яздо, цецбуьйлуш нах бу яздеш. Шаьш уже кхайкхинийра бо университетера школьный студенташа, институтера студенташа, да, уьш кхайкхина бара боху, кхана йича митинге дахка дезаш ду вай ша деш иза важа. И тӀап а дӀаделла боху, и яздеш а ган ма го суна дуьйш а, ца кхета кхин шу хилла. И сайн заслуга хета суна, и нах хьийза ца барца, и ша долу адам ара а даьлла, аса Рамзанига ира, юха цунах кино картинкаш йогӀур ма яра, короче, ва, Рамзан, короче, дӀа ма гӀо боху. И сий ца дай, цхьа жимма цунах сайн клад хета суна. Иштта, короче говоря, цигахь нах гира-кх суна. И цу тӀехь цу каналца вайзан цхьа накъост вара суна. Ай, тӀе а веана хабарш дуьйцуш, суна цхьацца шен цхьацца реза воцуш хӀума ду, иштта ма боху, вуьшта ма боху, шаркъан хӀара ма боху, важа ма боху, цхьацца хӀумаш дуьйцу, тӀаккха керча а ду, тӀаккха аса нийса ца олу, цхьацца долу хӀума, цхьацца хӀума галваьлла а олу. ТӀаккха иштта ду, вуьшта, а тхойша вуйш ву, искренне ву я хаьа тхойшинна цу хенахь, цхьацца хабар дийцина вуьшта. Йо, иштта дӀа виста гӀел, ас суна тӀаккха хьо мила ву боху ас тӀаккха иштта. Ас со и ву-кх аьлла ша дагаваийта цо сан. О, тӀаккха ас суна цхьа ши де хьалха дагавеана и саг. Дуккха хан ю тхойша связь да, и сан канал дӀадаьлча, цхьа кхин контакт яцара тхан. И цу канале гӀулла бе, YouTube канал чу. Леон Хилл бохуш дара. ТӀаккха, короче, дагаваийта-кх со. Ой, короче, хьо ву яра, иштта цхьа хаза моменташ яра, чӀогӀа, со чӀогӀа реза волуш хӀума дара, делахь дара. Алхьамдулиллах, алхьамдулиллах, ма чӀогӀа дика ду-кх хӀара. Цхьа а эша ца эшна, цхьа а вай цкъа а эшар дац, эша йиш яц, эша верг идея ю, идея коьрта чохь ю. И саг вийча, и идея хӀора, и носитель идея вий вийш ву. Цхьаъ вуьсий, цу цхьана саго йо и идея, а идея товш ялахь, и адаман оьшуш ялахь, иза йо раст олий хьан гучуйолу. ХӀунда аьлча хьалакхуьуш долу жима сагана хьажа, хӀара картина гондахь долу, хӀара дуьне гуш ду, ду, а хӀара ду-кх оха боху аьлча, тӀаккха шеца цу хӀуманна тӀе тов и. А цу хӀуманна тӀе а товш 300 шарахь, 400 шарахь хьадогӀуш ду вай. ТӀаккха дӀадала йиш ма яц и, идея йолуш ю. Идея йолуш ю, оьшур яц. Цкъа а, хӀунда аьлча идея святой идея ю вайнаг. Так, Вилпис Инкульта. Аслан, на радио Марша вышел ролик по грамматике чеченского языка. Если сможешь, поддержи словом их ларамца. ЧӀогӀа дика болх бу, грамматика йолуш нохчийн маттан ролик араелла, видео араелла боху Вилпис Инкультас. ЧӀогӀа дика хӀума ду-кх. Ас поддерживаю. Радио Маршо цхьацца долу хӀумаш цара дуьйцуш дерг со реза вац, амма цу американчу еш канал ма хаьа вайна, да, вай американчу вай чӀогӀа вон а ву бара, нохчийн маттахь гӀаьскхашца бохуш дерг тӀе а ца таьреш, Нохчийчохь ду дац ца, суна цара нохчийн маттахь дуьйцуш хӀума, амма гӀаьскхи а боцуш юкъе хьакхабелла цхьана агӀо дуй, церан и буьйгӀалла а йоцуш, и цхьа Радио Маршо бен яц вай нохчийн маттахь. Цундела цигахь болчарна кхин а дика болх а бен, амма деш долу хӀуманна тӀехь, хӀинца и грамматика, и нохчийн мотт, нохчийн мотт вай бух бу. Бух вай ца хуьлий, вай тӀаьхье яц вай цу хӀуманна. Цундела чӀогӀа доккха хӀума ду, цигахь цхьацца берш а, суна цу чохь берш а бойзу, амма цхьацца долу хӀуманна со реза вац, цундела и дӀа ца аьлча со Ӏийр вац. Тоьпаш ду вара яла. Так. Вуьшта а цу хӀуманна чӀогӀа реза ву, Дела реза хуьйла и болх бечарна. Reality French English. Керла хӀума дуй гаагский судах лаьцна? Reality French English. Ду. Дика хӀума ду-кх. Ас хӀинца ца дуьйцу шуьга, хазнех санна, ас Делаца чӀагӀо йоккху шуна, хазнех санна дика хӀума ду-кх цигара. Вай и бечу болу пӀелг буй, и вай сацийр болуш бац шуна. НеӀара Ӏуьрг даллалц, вай хӀума тӀедоккхур ду шуна, цхьа шеко йоцуш, Дала мукъ лахь. Адам Грузинский. Аслан, Дудаевн кӀант хӀунда ца веана цигахь навстречу, Анзор ма веана цига. Анзоран да вара, дӀаваьлла, вай сагӀа доккхуш цига хилларг, Дала декъал войла, Аслан Масхадов вара. Дудаевн кӀант суна ца хаьа, хӀунда ца веана ма дича. Аслан, Ичкерия. Аслан, про изменение Конституции об обнулении президентского срока слышал, бо? ХӀа, хезна суна, президентский хӀинца заново Путин, короче, йовха хир волуш, кхин 6 шарахь, 12 шо, кхин ши срок шен спокойно яккха дагадеана. 34-гӀа шарахь Путине хӀара хан чекхйолу, хӀорш президентский срок йолу, тӀаккха кхин 12 шо, 2036-гӀа шо кхаччалц ю, ваха дагахь. Ваха дагахь хӀун хила а хила. Цхьаккха дара цигахь цхьа яздина, чохь, Магаданехь чохь боккхуш бац, цара аьлла бац, шайн срокаш обнулить йина, Конституци чу язйира яцара аша. Магаданехь чохь боккхуш ма буй, Путин санна бала лууш. Так, Матрин Марло. Факташ йолуш ю, йийцан ю, йийцаза ю. Кхин кху чохь дуьйцуш дац шуна. Сергей Исмаилов, Герой России, высшая награда, огонь батарея, огонь батальон. Да, да, да. Шу Сергей Исмаилов, шу ша вала герой, короче, гӀаьскхи вуьйш ма ву. Путину дамаш лелгӀи, Шойгу дамаш лелгӀи, Рушайлас и террористаш хьалийцар 99-й годехь, Рязанехь чу йоьхкуш а болуш, и взрывчатка. Юха цуьнга и айца дийрга медаль елар цунна Герой России. Кадыровин, Ямадаевин, гӀаьскхи мел вуьйчун, гӀаьскхи нисбелла герой Буданов, Дела де ма нисъелла герой шу. Так, Сергей Исмаилов, дӀавоккхавай, кхунна гӀаьскхи мотт а, нохчи мотт а хуучух тера дац. ТӀаккха и нохчи мотт ца хууш шайнаг язъеш ву. Человек человека Виловеков. Аслан, 1996-гӀа шарахь президенташна юкъахь дина долу, гӀаьскхашна, нохчийн президенташна юкъахь дина долу договор о мире, 1999-гӀа шарахь дохадар, керла военный кампания аьлча, дац, хаа мегар ду хьо мила ву. Кампания причин создать йина болу провокаторш осуждать бан а бой аша боху. Цхьа хӀума эр ду ас хьоьга. 99-й год, 1999-гӀа шарахь, вай дугӀина дац договор, гӀаьскхаша дугӀина ду. Военный кампания яц и. ГӀаьскхи нохчашна юкъахь баьлла тӀом бу, русская агрессия ю и против Чеченской Республики Ичкерия, нохчийн республика Ичкерин дуьхьал йина гӀаьскхи агрессия ю, полноценно переходящая в геноцид, то есть уничтожение по этническому, национальному признаку всего живого. Цундела хьо харц дуьйцуш, харц дерг дуьйцуш ву. Цхьа, короче, кампания яцара иза, иза полноценный тӀом бара, переходящий в геноцид. Так, мича даьхьара аса хьайда вопрос? ДӀавай хьо. ДӀаваьккха тийша хьо кхеран кху чуьра. ДӀаваьккхара. Айхьа дӀаяьккхи вопрос. Мегар ду тӀаккха, давай дӀаяьккхина дика ду, кхетта хир ву кхо. Кто за Америку, бо Ясир чеченецо. Матрин Марло, я миллион раз говорил про факты. Всё, а забанить во. Десерт Кред. Аслан, хьо Америке хӀунда ца вуьйту, например, Лос-Анджелесе отпуске садаӀа? Иза а чӀогӀа дика элира, чӀогӀа дика элира. Америке со хӀинца гӀур волуш ву, хӀинца баьста. Амма садаӀа ван веза со. Дала мукъалахь, кхана-кхана садаӀа вур ву-кх со. КӀордина сан цхьа жимма садаӀа деза аса. Европа мел ю сан лийла йиш а ю, Дала мукъалахь. Кхана-кхана санна садаӀа ара эккхар ву-кх со. Так, дика совет делара Десерт Крид. ЧӀогӀа дика дагадейтара суна. The Inside. Аслан, надо замочить этого Путина и всех, кто за него, даже если это чеченец. Моя мечта об этом, чтобы его повесили, как Саддама, бо. Чеченец нохчий Путиница верг, иза нохчий вац шуна. Тайпа цуьнан дала, самый боккха лам бала, доккха тукхам цуьнан дала, цуьнан доккха, и нохчий вац шуна. Иза россиянин ву шуна. Иза вайца вац шуна. Уьш замочить бан безаш бац, уьш бехке бала кхел ян езаш бу, кхел ма йинехь чу бохка безаш бу. Амма кхело хьалаолла веза олий Путин верг, кхин верг, тӀаккха бехк ма биллаш. Суду багӀа сан дан дац. Суду багӀа со против смертной казни. Амма суду и Путин хьалаолла веза олий, полный вперёд. Иза хала ду хӀинца дан хьалаолла, цунна кхел ян, суьде хьавало. Амма цхьа выход ю цу хӀуманна. Хье ца деш. Путине валара сиха дан дезаш ду, хӀунда аьлча Путин сиха вала ца лаьа, цо дуккха а нах бойуш а бу, дуккха а зуламаш дина а ву, дийр долуш а ву. Путинна американский дронаш ю дӀаяхийта езаш. Цуьнан кортеж юй, шен ден мери дӀаяхийта езаш ю, акт справедливости ян езаш ю. Дуьнен чохь нийсо ян гӀерташ адам далахь, цу американчашка, и ницкъ болу туркашка ас дийгӀар доккху, и дронаш дӀа а яхийтий, шуна гена а дацара, эцу Грузияра сия яьккхина, Турцияра базера натовский дия яьккхина. Рамзан Кадыровий цунна тӀаьхьа цунна кхел ян шу йиш яцахь, Путин Владимирий, и ши саг, короче, аша вича шу герои чеченского народа хир дара-кх. Им ду сан ала. Со тӀаман дуьхьал ву шуна, саг вийр дуьхьал а ву шуна со. Амма и тӀом маршо дӀахӀоттий, нийсо дӀахӀоттий, тӀом сацабан и деш да, тӀаккха и тӀом бан безаш, ца безаш, ца бича ца болуш хилча, тӀаккха сан цунна дан хӀума дац, ца аьлла. Амма нах бойуш йолу боьха хӀума юй, просто маньяк вац, 100 саг вийна а вац, 1000 саг вийна а вац. БӀе эзаршка нах байъина нах буй, уьш уничтожить бан безаш бу. Я хьа а лаьцна шиллера тӀера суде хьавало везаш ву. И ду вай цу Путинан алий, цуьнан кӀант ву бохуш лелаш волу Рамзан, цо ша хьан боху ша, цу ши отцовские чувства да аса. Цхьана агӀо кӀант хир ву кхин цуьнан. Тера ву и гӀаьскхиша. Робинзон Крузо, цхьа хӀуьттаре яц, бертахь хила деза нийса новкъахь. Дала мукъалахь, вай бертахь ду-кх, нийса новкъахь долчаьрца вай бертахь ду-кх, цхьа а шеко йоцуш. Десерт говорит: Аслан, можно ли носить футболку, где есть флаг Америки? В Чечне же носят российские флаги. Лелае мега боху американский байракх тӀехь йолу футболка, хӀунда ца мегаш, дера мега, гӀаьскхи ахь ца йоьхчарна, любойнаг йо йиш йолуш ву хьо. Хьайна лаахь Папуа-Новая Гвинеяна хьайн бакъо ю кхин. Маьршанахь ма дуй вай. Мартин Марло, оха кху чохь ма вийца аьлла бу разные агентуры кху чохь. ДӀадаккхий. Хьо кхетаза вуй, тхан хьуна дан гӀо дац, кхечу агӀор кхета, кхузахь кхета, хьо кхето. Кхечу боцурш тхоьга хӀоранниг а шайла эфирша кхето гӀерташ. Тхо дойр дац, тхан шайла эфир цу тӀе дӀайоьрзу. Ас дӀабоху, хӀара хӀума тӀе а дерзина, дукхах долу сайн хӀума юха дуьсу сан. Кхин ойла а йоьрзина. А корта цхьаъ бен ма бац, кху чохь цхьа ойла ян еза, цхьа хӀума дан деза, цхьа а ойла яц, окхуьнга яздай, окхунна ответить дан, окхунна доказать дай, окхуьнца хабар дийца. Аса-м дуьйцур ду, доказывать дийр ду, цхьа а шеко яц, со гӀеллалур вац цу тӀехь, цхьа а къамел дац цу тӀехь. Амма хӀораннан тӀехь а ваьлла, лелча вала ма ца волу. Так, этот момент Рушайло предал Березовского, боху. Ясно, Леон, ясно. Так, Адам Грузинский. Аслан, тахана Китайо газ оьцуш сацийна боху Сибирера. И ма ву гиннех ю. Бесплатно трубопровод ма йиллара гӀазкхаша и газ шайга уьйцург. Ю и мах буй, охьа а баьккхира, царна луъучу аьлла цу Китайн шайн чотагӀа газ йира. ТӀаккха кху чу Европе чу йогӀуш йолу, Германи чу йогӀуш йолу, цара юьлуш йолу и Северный поток 2 юй, 150, 160 километр йиссачу хенахь сацийна йолу. Иза яра гӀазкхаша шайн чотагӀа еш. О немцоша уьш лаг кӀела а лаьцна, кӀела а битинаш. Дика ду тӀелахь шаьш хьан юьллу аьлла, цкъа юкъа ян езаш яра церан. ХӀинца уже гӀазкхаша шайн чотагӀа йича, дуккха а чутоьлла ахча ма дуй. Как раз Демилханов, тема ю хьуна. Хьо турбаш хьайогӀуш лелла ма ву йо, Демилхан? И Балтийский море буй, цу чухула хьайогӀуш сацийна турба ю хьуна, цхьаннен уьш а йоцуш. Акваланг эца, хьан вон, хьаяьгӀа и турбанаш. Так, несущий мир, Дела реза хуьлда хьуна, Аслан. Дела реза массарна а хуьлда, несущий мир. Так, Аслан, Ичкерия, ставьте лайки, вежарий, боху. Он имеет в виду, осуждаем ли тут Басаева за поход в Дагестан. А? ДӀаяьккхира цо шен комментарий, значит, ца лаьа цунна ответить. Я про Басаева отдельно видео яха ас, отдельно ас и дийцина Дагестане вахара, Дагестане Басаев вахале дина дара. Нийса дарий и, дацара? Соьга тахана хаьттича, 20 шо хан яьлла соьга хаьттича, тӀаккха ша верг умный ма вуй вай. Цу хенахь суна ца хаьа, со цу хенахь цхьаьна кхин цхьа бала бацара, Ичкери кхоьллина Ӏаш, шайга далуг деш бохкуш нах бара цигахь. Ас цунах лаьцна видеош яха. Басаевс болийна бац и тӀом, цхьа хӀума дац, Басаев гӀалаташ ца долуш саг а вац, ас цхьа хӀума эр дац Басаевна. Басаев Дала декъал войла. ГӀалаташ хьаьнгара долу. Десерт Крид. Аслан, хьоьгахь позитив кхаа шаран юй. Я немецкий, немцо паспорт ду. Ва йиш ю сан Америке. Сан кхаа шаран елла паспорт дара, хӀинца келнаг хьаделла суна, кхин кхаа шаран. Со Америке вон йиш йолуш ву-кх, сайна ма лиъна. Мажда, да, геополитические вопросы нохчи отстают на 200 лет. ТӀаьхьадуьйш ду боху 200 шо. 200 шо-м ца хаьа суна, дика тӀаьхьа дисина вай. Но амма хӀума дац, вай сел меттадогӀур ду. Асланбек, приезжай, бо, Аслан, лыжи смазаны, ждут тебя. Мегар ду, Аслан, хӀинца-м салаз бигӀохкар яцара ас, Асланбек. Лыжеш хьакха бадийча, кхин ца лаьа суна. Салаз хохкар ю ас. ХӀа, Асланбек, со хӀинца йовхачу метте ваха дагадекъа суна, хӀинца дуьйцаш Ӏаш ву-кх со. Цхьана, цхьа жимма йовха меттиг езара суна. Вон цхьана. Са ца даьа. Цхьа жимма стресс, болх, суна шура, надо молоко давать, олу, суна цхьаммо луш шура я. Суна ца. ХӀунда ца лаьа? Аслан, хьан кхо модар вуй, ма дицдийла отпуске хьо вахча. Кхоъ вац, виъ ву. Дера дицдийр дац, проблема яц. Али Алибаев, неудобный вопрос, ца товш долу хаттарна банить во боху, бакъ дац, бакъ дац. Любой хаттаран вопрос ответ луш Ӏаш ду, амма цхьацца долу хӀума тхайна ца луург ца дийца йиш ма юй тхан. Как найти? Я поддерживаю насчёт дронов, бо, дронаш дика хӀума ю бакъдерг дийцича. Дрон — это манна небесная. Да, да. Причём в прямом смысле слова с неба спускается. Дукха вуьйр со, бехк ма биллаш суна. Тахана чӀогӀа дика настроение ю сан. ЧӀогӀа хаза кхаьънаш ду вайн догӀуш. Алхьамдулиллах, алхьамдулиллах. Дела дика ву, Дела дика ву. Ясир чеченец, не только чеченского народа, всего мира хир бара бо дрон дӀаяхийтинарш. Дрон дӀаяхийта еза дон боху чеченера еза. Матрин Марло, если вы даже не терпите неугодный вам комментарий, сразу банят. О какой политике вы тогда говорите? О какой Ичкерии? Ты же адвокат. Ты же должен отвечать на вопросы, раз входишь в стрим. Со окху стрим чу араваьлча, сайна лаахь жоп дала йиш ю сан, сайна ца лууш долу хаттарна ца дала йиш ю со. Сан добрая воля олий, сайна луъан дела, ас луш ду жоп. Мел чӀогӀа сайна цунах зий хила, цу вопросашна жоп луш Ӏаш ву со. Амма со политик йийца еш а вац, со правозащитник ву, просто дуй даш вай шадерг а цхьаьна доьзна ду-кх и. Вай бакъонаш оцу политиканца нисъелла ю-кх тахана лелачу дийнахь. Амма вай маьрша а дой, охьавоьжча, чисто сай юриспруденци лелар, со Ӏад Ӏийр волуш ву, Дала мукъ лахь. Кхин цхьа хӀума суна уьйш дацара, шадерг а отлично хир дара сан тӀаккха. Банить а ца во шаверг. Ма дийца аьлча, ца дийца, тхуна чу веана ма ву йо, тӀаккха оха хьайга аьлча цхьа, ахь тхойга гӀиллакх йилла еш ца хилча, тӀаккха тхан бакъо ма юй. Кхета ма веза йо. Вечный Путин не для вечной России. Путина вехар вара, Россия нугӀир ду теша, боху я Дебора. Лийр ю Россия, Путин вехаш. Так, мича яхар вай вопрос? Дрон дӀаяхийта дон. И чо бо. Так. Ца кхета, ахь пенах кхета бо. Вилпес. Так. Десерт Крид. Аслан, у тебя была мечта жить в Америке, например, в Нью-Йорке? Хьан ойла хилий боху, Америкехь Ӏе, Нью-Йоркехь Ӏе. Мича тӀе боху ца хаьа суна, цхьа сатийсам болуш цхьа хӀума ца, Америкехь Ӏе суна ца, суна сайн Нохчийчохь Ӏе лаьа. Амма Нью-Йорке ваха хазне санна дуьхьал-м хир вац. Со гӀур ву, Дала со цу хене ваккха. 300 са Дала мукъ лахь вай цигара шуна стримаш еш, вай Америка гойтур, Вашингтоне гӀур ву со, Дала мукъ лахь. ХӀунда аьлча Вашингтонехь сан цхьа доттагӀа ву, цо соьга кхайкхина цига ваха везаш ву со. ТӀаккха дуккха хӀумаш ду шуна вайн планехь. Хан дӀаяьлла боху. Мичара? О, яьлла ма яьлла. 100 минот ма ю уже кху тӀе. Делла. Масех дӀаяьлла хан. ДӀадовла, дӀадовла. ДӀадовла, со дӀавала веза та. Так, ас дӀа а листина, тӀаьхьара шуна цхьа шина вопросан хаттарна жоп делла дӀаволла. Фриман антипутинизман ца дича вер вац. Они сами за комментарии убивают, а тут требуют относиться к ним по-демократически, отвечать на провокационные вопросы. Абсолютно с тобой согласен. Очередной раз, Фриман антипутинизм. Абсолютно. Потому что Путину лелош дерг ма дуй. Мы ж, да, подайте на меня в суд, олу цара, да? Ну а как? Подайте в международный суд. Не доказано. Где ваши доказательства? А я, да. Хьан ма-хиллара юха хила веза. Хьан ма-хиллара. Да, презумпция невиновности ю, закон ду, и закон вай лардан а деза, лар вай ца дой, вайга пачхьалкх лур яц шуна. Иза серьёзно отнестись дан деза шуна. Амма окху дуьйцург, короче, шайна луург хьаъ олуш, а юха аьлча, приведите ваши доказательства. Мегар ду тӀаккха, вежарий, йижарий, Дела реза хуьлда шуна хьовсарна. Валлахи, валлахи, ас шуна окху цхьана шарахь кхин шуна, нахана тас болчарна со кху чохь вевза. Окху цхьана шарахь ас шуна цкъа, ас шуна харц дерг дийцина, доцург дийцина, аьшпаш боьттина, цхьа хӀума шуна хааделла ма дац. Делларе, шу соьга хьовсур дацара, аша соьга хьаъ эр дара. Ас хӀинца а боху шуьга, валлахи, биллахи, ша дерг а супер ма ду вай. Массо а агӀо дӀанислуш ма ду. Вайна ма-хета сих ца дода, дукха хан ца йисна шуна. Дукха хӀума кечдеш ду шуна, дукха хӀума кечъяр ду шуна. ГАГ отлично ду шуна, вукхана отлично ду шуна. Гражданское общество вай вовшахкхеташ ю шуна. Къар ма ло, дог ма дилла. Аллаху акбар. Ассаламу алайкум. Буьйса декъала йойла массеран, марша Ӏойла шу. Цкъа мел волчуьнга доккха салам маршалла ду шуна. Шу даг чохь ду шуна, шу диц ца делла шуна. Шу дуьхьа къахьоьгуш а ду шуна, шу дуьхьа, тхайн дуьхьа. Дела реза хуьлда массарна а. Буьйса декъала йойла шу. Ассаламу алайкум. Ӏадика йойла.